เด็กๆที่เดินอยู่ในถนนนะเราไม่รู้ว่าอนาคตอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้อะการศึกษาทำให้มีการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์แต่ตัวแปรที่สำคัญมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือครูการศึกษาเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศคณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการทุกระดับเป็นกุญแจสำคัญแห่งความสำเร็จในการสร้างเยาวชนของชาติครูยังคงเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยในการปฏิรูปการศึกษา If I were you, it's going to be the same. It would be the same. เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนของครูมีความทันสมัยและเพื่อพัฒนาเยาวชนในศตวรรษที่ 21 ให้ก้าวทันต่อกาลสมัยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์เห็นความสำคัญจึงมีความมุ่งมั่นที่จะมีส่วนร่วมในการส่งเสริมและพัฒนาครูทั่วประเทศโดยการสรรหาผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขามาให้การอบรมเกี่ยวกับหลักสูตรการเรียนการสอนการสร้างสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อให้ครูนำไปถ่ายทอดให้กับเยาวชนทั่วประเทศต่อไปคือคำตอบเนี้ยเป็นคำตอบที่ทุกคนต้องตอบร่วมกันว่าดีเนาะแต่ปุ้ยต้องตอบว่ามันดีอย่างไรพัฒนาการศึกษาไทยเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินเกิดและผู้มีพระคุณนี่แหละคือสิ่งที่เราหามาตลอดเวลาเราจะปฏิรูปการศึกษาเนี่ยมันมีตัวแปรเยอะแยะเลยแต่ตัวแปรที่สำคัญมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือครูถ้าเขามาเจอกันบ่อยๆมันจะเข้าคอนเซ็ปต์ที่เป็นเหมือนลักษณะของ PLC เขาจะได้แลกเปลี่ยนปัญหาประสบการณ์ที่เขาได้รับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเขาได้จากที่นี่เขาได้เครือข่ายครูเพิ่มขึ้นในท้ายที่สุดการเปลี่ยนแปลงเล็กๆนี้มันจะเป็นการจุดประกายแล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ขึ้นในอนาคตเป้าหมายของมูลนิธิได้มองเห็นปัญหาของประเทศชาติสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ดีที่สุดเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงของระบบการศึกษาไทยมันจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆเสมอมันเป็น channel ที่ดีมากนะคะมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดขอเพียงเพื่อตอบแทนแผ่นดินเกิดและผู้มีพระคุณอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนสวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับที่เข้าอบรมในห้องซูมและผู้สนใจทุกท่านที่รับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Page ของมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการอบรมโครงการเสริมสร้างศักยภาพในการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาจัดโดยสถาบันภาษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ครับโครงการนี้มีทั้งหมด4โมดูลด้วยกันนะครับโมดูลที่1คือทิศทางและแนวโน้มการเรียนการสอนภาษาอังกฤษในประเทศไทยนะครับโมดูลที่2คือการออกเสียงสำหรับครูสอนภาษาอังกฤษและโมดูลที่3คือการเรียนรู้โดยการนับวันนี้และพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นตั้งแต่นานแล้วเป็นแบบเราอยู่แล้วรบกวนปิดไมค์ก่อนนะครับสำหรับวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาจะเป็นการอบรมในโมดูลที่4นะครับซึ่งเป็นโมดูลสุดท้ายนะครับเรื่องการสอนภาษาอังกฤษแก่ผู้เรียนวัยเยาว์วิธีและแนวทางนะครับก็จะครบทั้งหมด40ชั่วโมงของหลักสูตรครับโดยท่านที่พลาดการอบรมในโมดูลที่ผ่านมานะครับสามารถรับชมย้อนหลังได้ใน Facebook Page ของสมาคมศักดิ์พรทรัพย์ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วุฒิพงษ์เล่าเรียนดีทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในช่วงครึ่งเช้านี้ครับโอเค
วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เรามีวิทยากรทั้งสองท่านอยู่กับเราตั้งแต่ต้นเลยนะครับ So first of all I would like to introduce our instructor today. Okay, Lucilla Lopriore is a senior professor of English at Roma Tre University. She received a PhD in teaching Italian as a second language. She has been an English teacher in Italian schools, a coursebook author, a teacher educator in English language teaching, early language teaching, and content and language integrated learning, or CLIL. Professor Lopriore was TESOL Italy President, a member of TESOL International Directors Board of TESOL International Association and Research Council. She has been a coordinator in international research projects on English as a lingua franca. Professor Lopriore's research interests include English teacher education, CLIL, early language learning, teacher professional development, world Englishes, and English as a lingua franca in multilingual classrooms. โอเคนะครับอาจารย์ลูชิล่าจะบรรยายในวันนี้และวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีนะครับวันนี้เรามีอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำให้ท่านได้ทราบกันนะครับได้รู้จักกันนะครับซึ่งหลายท่านก็อาจจะเห็นแล้วก็เรียนกับอาจารย์มาแล้วนะครับโอเค our second instructor today is Major Dr. Rachen Misi, who was a faculty member at the Faculty of Education, Juฬาลงกรณ์ University. Currently, he is Dean for International Affairs, Student Services, and Organizational Communication at จุฬาลงกรณ์ University Graduate. อาจารย์ราเชนจะบรรยายในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับแต่ประตูแต่ลงแล้วใช่ไหม16 นาฬิกาเกือบลืมเข้าอบรมรบกวนให้ปิดไมค์หน่อยนะครับรบกวนปิดไมค์หน่อยนะครับ Okay, so I think the time has come, okay, and the floor is yours, Professor Lopriore or อาจารย์ Lucilla ครับ Thank you so much. Thank you so much, Ritipong, and good morning, everybody.And as we say in the country I live in, buongiorno. That's Italian for good morning. And as I am Italian, yes, we will spend together the first hour and a half of this morning, and tomorrow, when we start again, I will do the first hour and a half, exactly as today.From 9 to 10:30. Our topic, our joint topic that my colleague Rachan Mestri has been working with me is teaching English for EFL young learners, where EFL is for English as a foreign language, young learners of English as a foreign language, which is exactly how we define the English that is being taught in Italy, my country. In Italy, English is taught as a foreign language, not as a second language. So we share the same type of condition. I will start by illustrating what we are going to address today. And when I say we, because I'm going to present something to you, but I will elicit your reflections. And if you want to ask questions or intervene, do please use the chat. From time to time, I will double check the chat to see whether there are urgent questions.So please use the chat, and let's start this lesson by looking at what I'm going to deal with. Just a moment, something is okay. Okay, I'm going to illustrate what I am going to address today and tomorrow.I will first start by illustrating
and discussing with you how children learn, because this is the starting point of any type of learning, and particularly in language learning, we devote a lot of attention to how children started learning. I will also introduce the whole issue of how children learn a foreign language. So the starting point is how young children learn, and how then children can learn a second or a foreign language. I will also hint at differences between adult and young learners, because we all experience learning a second or a foreign language. So we are all adults, and we can rely upon our experience when we learned English, for example. So I am inviting you always to relate what I'm presenting and what I'm asking you to discuss to your own experience, because we have all been learners of a foreign language. So we might have memories of how a foreign language was learned. But now we are adults, and we are dealing and we are addressing here the whole issue of teaching English as a foreign language to young learners. So we need to start making comparisons and highlighting differences between what it means for an adult to learn a foreign language and what it means for a young learner. This is quite important because we tend to overlook the fact that we are teaching young learners. We tend to think that they are like adults, so they can understand what we say in the same way as an adult. This is not true, but I'm sure you know that because you are all teachers at primary level. So this is something that you have under your eyes every single day. But it's good that we stress the fact that there are differences between adult and young learners. And these differences attain to ways of learning, to experiences, but also to the organization where a young learner is learning and where an adult learning is learning, because they are different types of organizations with different types of objectives. And this is something we should bear in mind all the time. I will stop for 2 seconds just to ask you if the way I'm speaking, the length of my speech is appropriate, or would you like me to slow down or maybe stop every certain number of minutes in order to better focus on what I'm saying? So do not hesitate to ask me either to slow down or to repeat something that you didn't understand. Is this clear? I hope so. Sometimes I'm asking you to answer my questions, but I know that you're already over 50 people attending. So I can't expect everybody to answer, and you've got all your microphone closed at the moment. But I recommend to use the chat so that whatever you need to ask or to tell me, you use the chat. So far, so good. Let's look at what else am I going to deal with and to address. Particularly these ones that I'm presenting right now are the topics I'm going to present tomorrow morning, same time.
And tomorrow, I am going to address the issue of how to teach young learners. So in terms of types of approaches and activities, we will look also at methods in order to understand the system that has been consolidated in the last 20 years to teach young learners. Because teaching young learners is something relatively new in the field of English language teaching. There was this huge interest in young learners. It started about 30 years ago, so a long time after most of the methods and approaches for teaching English had already been diffused. So it's quite important to think that teaching young learners in English language teaching is a sort of relatively new discipline that's been having advantages from the ELT methodology, but it has also been enhanced and promoted by the explosion of the new media, because new media have provided lots of input in English and have in a way provided technologies that can help English language learners, and particularly early language learners, because technologies are something that our young learners are quite familiar with. So this is an aspect that I know you have already addressed in previous modules. So do please bear in mind that the young learners field is a field where there are still research going on, research studies going on, and it's a field that is being greatly affected by the globalization process of English language teaching and by the diffusion of ICT, which stands for Information and Communication Technologies. That is what we normally use. So tomorrow I will address the topic of teaching a foreign language, and in particular I'll devote my attention to approaches and activities. And then the second part will be foreign language lesson plan and assessment. We will look at different ways to prepare a lesson for English to young learners. And I will present you with different models of lesson plans and activities that I already introduced earlier I would have introduced earlier in the morning. And then we will look at how do we measure young learners' achievement, because as you I'm sure you are already familiar with, there are different ways for measuring and evaluating the competencies developed in class, but evaluating and measuring young learners' achievement requires different tools, different instruments, and requires a participation on the part of the young learner who is involved in his or her own evaluation. But we will talk about that tomorrow. I will finish my presentation tomorrow by addressing two of the most required skills in early language learning, and they are listening and speaking. We will look at how listening and speaking can be developed and activities that you might implement in order to develop your students' listening and speaking skills, and particularly in terms of the overall view
of listening and speaking as part of the oracy competence of young learners, because young learners start from developing their competence in another language by developing mostly listening and speaking. They will later develop and enhance their literacy. So you can see on the screen that today we are dealing with the first three topics: how do children learn in general, and how do children learn a foreign language, which is our specific case, and differences between adult and young learners. And tomorrow we are going to discuss the whole part related to the practice, like classroom practice, and what it means teaching a foreign language in a classroom, what type of approaches should be used, and what type of activities, but also how to plan a lesson and how to evaluate our learners' achievement. Last but not least, I will focus mostly on how to develop our learners' listening skills and their speaking skills, because those are the two most important skills for learners, young learners in particular, to learn and to learn a foreign language. So this was the introduction. Now we are going to another part. Just a moment, because I'm going to move things. Yes, okay. I'm moving just a moment. Okay, this one, and this doesn't, okay. Right. So the first question I'm starting with is, how do children learn? You see, there is no object after the verb. It's how do children learn in general. And I'm asking you to brainstorm. What does brainstorm mean? It means that we quickly think within our brain to all those experiences, those, for example, those words related to learning and to learning of young children. So I'm asking you to brainstorm, which is something that you might be using, if you are not already using it in class, you might be using in your classes. So take a few minutes to think of what you know about how children learn. Then take a note. I'm sure you've got a notebook, something to write on, and write 3 or 4 things that you think you know about how children learn in general. And I would like you to focus on learning in general, not learning a foreign language. And then check them with what you will be able to read on the screen in about 2 or 3 minutes. You can as well write the 3 or 4 things I'm asking you to think about and write, not only your notebook, but you may use the chat if you want, so that everybody can see what you come out with, and you might find out that you are sharing many things about how children learn. So I will allow you 3 minutes to think about what you know about how children learn, and you can either jot down some ideas, some words on your notebook or on your chat.
I'll be silent now for 3 minutes while you can write what comes to your mind. Okay? เดี๋ยวคุณครูอาจจะเทคโน้ตนะครับหรือว่าใส่ในแชทก็ได้นะครับว่าเด็กเรียนรู้อย่างไรนะครับเรียนรู้ทั่วๆไปนะครับไม่จำเป็นจะต้องเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับอาจจะเขียนในสมุดโน้ตหรือว่าพิมพ์ในแชทเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ Lucilla ก็จะมาเฉลยให้ดูว่าสำหรับอาจารย์แล้วเนี่ยคิดว่ายังไงนะครับแล้วดูว่าจะตรงกันหรือเปล่าประมาณ 2-3 นาทีนะครับ Thank you. Thank you. I already see people started writing on the chat. For example, I see children will learn through 5 sensories, and I learn by playing game, fun song, reading. So the focus is on playing, but also someone said sing a song. And then I read now the children learn through play-like activities. They learn by experiencing and listening to the world around them. They learn by imitation. They learn by seeing pictures. They learn by storytelling, by playing game, singing songs. You see, some of these interventions overlap. So you are sharing the same understanding of the learning process. Sometimes you also go towards what we are going to deal later. That is, you're going towards what you understand of learning a foreign language. But it's quite important because this is exactly the point I wanted to make, that there is a lot in common between learning a second language or a foreign language and how children learn. So I see more here: learn by doing, role play, observing, by listening, by drawing. Excellent, excellent comments. I see that you are all sharing similar ideas, even if using different terms, which is good because you have different activities in mind. Excellent. I've got 1 more minute in case you would like to add anything else. Children learn from their doing and playing by themselves. Good, good. Active learning. Yes, yes, active learning. Learning from easy to the most difficult ones. Excellent, Dean, because you introduced the whole idea of degrees of difficulty, starting from the easy, going to the most difficult, and you use the term scaffolding, something that we are going to mention today. Someone says that the children learn also asking questions. And again, there's this reiteration of the fact that children learn by doing. This is quite important. This is quite important. And I will stop here. I will keep a look at your chat, but I will stop here because I promised it was not going to be more than 3 minutes. As I anticipated, I asked you to think of what you know about how children learn and to write 3 or 4 things. But then I said, then check what you came out with what you will read on the screen. Let's look at what you will read on the screen. Just a moment. Okay. The question is, how do children learn? How do the children learn? And I started by prompting you, saying, children learn by. Now, can you please look at what I'm showing on the screen to see whether you have already mentioned something like that, or there is something new that you hadn't thought of.
I wrote by scribbling and drawing, by playing games with others, by playing and exploring. This idea that playing is not only playing games, but playing to discover, to explore, by watching and listening, by interacting with other children. And this is quite important. They learn by interacting with mates, by engaging with their environments, by singing and talking. You see, little by little, most of the things that you wrote in your chat come out. But I see that someone has already mentioned something which is not comprised here, and I'm glad you raised it. So, but children learn by doing. All of you said the children learn by doing. You see, this is what comes out from research studies on how children learn. But also they learn through, that was a mistake of mine, I shouldn't have, by using their senses or by through their senses. And these by senses, I am thinking of something that will come in a minute. But also by sharing games with other children. And look at that. These are senses, by touching, smelling, and tasting. These are ways, for example, babies, very, very young learners, young children, learn. They learn by touching, by smelling, by tasting. It's a way of learning. But also, as some of you said and wrote, listening to stories. And look at that, also by counting, sorting, looking at shapes, because it is at a very early age that children develop numeracy. So let's not be afraid of having them count in English, for example, or sorting things out, or, for example, looking at shapes and wondering what shape represents what or matches what. And also touching objects. And I think, oh, sorry, I went too fast. Okay, so how many of these things you have already said in your chat? A lot. And by the way, I would like to mention the last comment in the chat because it's quite important. Phil, I can't pronounce your name well, but I read your comment. In my opinion, children learn through imitation. And this is something that wasn't mentioned by me on the screen and wasn't mentioned by anybody else earlier, but it's quite important. They are excellent imitators. They listen and observe, then follow. And this idea that they listen and observe underlines what I highlighted earlier when I was talking about what I'm going to do tomorrow, when I'm going to introduce speaking and listening, fundamental skills for learning a foreign language, but for learning in general. So I hope you were happy with the fact that lots of the things that you came out with are represented on the screen. And maybe you didn't mention scribbling. Scribbling means taking very short notes, incomplete notes, but also drawing. And this is something the children like doing a lot. And maybe I didn't find something related to the senses, but this adds, I'm sure you agree on that, because particularly those of you who have children might have connected what we were saying to
how their young children learned. So let's move further now. We looked at some aspects of how children learn. And now we are moving to something else. What I'm going to show you now is a video that I picked up from a British association called the London Early Years Foundation that works with parents and with teachers, and they are particularly focused on very young learners, and they produce this short video where they sorry, I'm trying to move. Okay. A short video on how children learn. And what I'm asking you is to watch this brief video. And I'm asking you whether you recognize any of the activities that we've just brainstormed in the previous slide, and which ones. So your task is to watch the video, which is pretty short, and spot what these very young learners are doing, and if they are doing something that you have mentioned as a form of learning. So just a moment, because I need to move back to, okay. Children's experiences in their early years set the foundations for lifelong learning. Every experience literally shapes their brain and a child's capacity to learn, to get along with others, and to respond to daily challenges. At London Early Years Foundation, we understand how children learn. Underpinning everything we do at LEAF is our unique pedagogy. By pedagogy, we mean leading to learn. This ensures teachers at LEAF lead learning, provide the very best outcomes for all of our children. We support the language development of our smallest children by introducing Makaton signing and hearing rhythms and rhymes. At LEAF, the physical and emotional well-being of the children is at the core of all we do. We encourage our children to communicate their feelings and ideas from a very young age using drama, dance and songs. Children need adventure and the great outdoors. Our children play outside for at least 2 hours every day, and this gives them time to explore and take risks. We take children to visit their local market or to visit the elderly in a nearby care home. This helps build children's social and cultural capital so that they develop confidence and understand their place in the world. We also recognise the importance of good nutrition. Our children enjoy healthy and nutritious meals and snacks. They grow their own vegetables in our nursery gardens and bake with our chefs. To help them understand where our food comes from and how to make a meal, this also helps to develop healthy eating habits which will last a lifetime. By taking part in recycling projects and growing plants which attract wildlife, our children learn how to look after the planet they will inherit. Children need an inspirational environment that provides opportunities for them to explore how the world works. So we provide wonderful learning experiences every day that builds inquisitiveness, curiosity, and a love of learning. The LEAF pedagogy recognises the importance of educating our teachers so they receive regular training and development and bring this expertise back to the nursery to ensure children experience learning that is really engaging. We build stories together that open up new worlds of imagination and wonder. We understand that the care and education of each child is a partnership with their parents. We give our parents ideas to inspire you to continue your child's learning at home, and we invite families into the nursery to share those special moments. At London Early Years Foundation, we know it takes a village to raise a child. Together with families and communities, we enable each child to be the best they can be. Right. I hope you enjoyed watching this video. It's a brief video, but there is a lot in this video. Obviously, it's an advertisement for this association, the London Early Years Foundation, but what they offer us is several samples of activities
that involve young learners to learn. They are not teaching them any language. They are developing them as children. But most of what these children are involved in, and the rationale, the reasons why the people in this foundation are doing that are very similar to the situation and the context where young learners are learning a foreign language, as it's the case of this course, and it's the case of your classes. So I'm going to repeat the question I asked you before watching it. I asked you to watch the video and to see whether you recognize any of the activities that we brainstormed in the previous slide. Which ones? Do you remember anything? And if you need to watch it again, you just tell me, because we can watch it again. But if you have already spotted, seen, identified some activities that these children were doing that you think that can be associated also to language learning, as this is your experience, well, you can either write it on the chat, as you have already done, or maybe take a note. But it would be good to write it in the chat. Why so? Because you see, this way you are sharing your experience, because in a way, even in this course, you are learners yourself. So you are in a way similar to your young learners in the same position. So any comments? Think of the activities we discussed earlier, and if you want, we can play the video again, but I think you were able to spot several of these activities, and even if the person who was speaking spoke very fast, you had subtitles. So I hope you managed to understand. But images were very strong, so very, very communicative. So, would anyone like to write anything in the chat about what you saw? มีอะไรที่คล้ายกันกับที่เรา brainstorm ไหมครับOkay, so we have a few now. Yes, I noticed that someone started, and I will read it. Touching objects, yes, this is something they do. Children learn, hold on, because it's moving. I have to look at the chat over. Okay. Teaching objects, interact with other children, engaging with their environment, talking in order to express their feelings and idea. From the video, children learn through interacting with other children and also with adults. Yes, let's bear that in mind. We're going to talk about that later today. They learn by doing, imitating, doing things outside, communicating with the community, sharing with friends, expressing themselves. And they learn by experiencing with other children, like doing something challenging and adventurous. Learning by doing make them learn as well. Good comment. Children learn by playing and doing by themselves. I think you noticed that they carry out activities either individually or in groups. And they are, in a way, maybe it was the effect of the film, but they are always engaged in doing something, in creating something, in being involved also in sensory experiences, because that's a way to learn as well, particularly with young learners. So you had a confirmation of
what you had already noticed in the previous slide when we talked about how children learn. And this, I thought that this could be a very interesting video to watch because it's short, but there are lots of activities. And I leave you with a task, maybe for tomorrow, to think of which of those activities could be used also in the foreign language classroom, because those children were learning, but it was not a foreign language. So think back and think which ones you would use to teach a language. Oh, we've got a very important intervention here by Wutifong. Interesting points are the foundation tries to help them become quality adults. Yes, like learning how to take care of the environment and learning about good nutrition. Excellent point. Yes, this is something that we tend to overlook because we think it's not related to immediate learning or learning a foreign language. But we live now in an age where all these activities related to the environment and good nutrition are activities that build up them as adults, aware of how they live in the environment, how they should take care of the environment. And this is something, I'm anticipating something I'm going to say tomorrow, something that it's quite common in primary schools in Italy, where CLIL, Content and Language Integrated Learning, is being adopted to teach, for example, science or maths, but using English. So it's not a lesson of English, but the lesson of maths or science done in English by the teachers. And some of these topics, like environment and good nutrition, are very much in the program of these teachers. I don't know how many of you are familiar with content and language integrated learning called CLIL. This is quite common, very, very diffused in Italy, and it's particularly primary teachers like it very much. So if nobody else has to add anything or ask a question, we'll go on. I will go on, okay? And I need to check the time all the time. Right. Just a moment, because I need to move to the following slides. Now, this is something that we have already seen. Okay, following slide. How do children learn? Now, I have taken advantage of an excellent speaker, Joan Kang-shin, who talks, she delivers several videos on different types of learning. And I thought of offering some of her videos to you in order to discuss something related to learning and language learning. Now, I will start by showing you the video, and just a moment, and there are no subtitles, but she speaks very clearly, and I picked up the most important relevant information that I'm going to show you on the slide. So I will start, and I would like you to pay attention, because this was to me a way for introducing
reference to the most renowned experts on early learning. That is, people like Jean Piaget, people like Lev Vygotsky, and people like Jerome Bruner. This is a bit of background, theoretical background. Okay, let's start. Okay. With a question. If you want to teach a child what scissors are, what would you do? Read them a definition from the dictionary, explain the purpose of scissors and how to hold them? No, you give them a pair of scissors and have them use them. But be careful, scissors are sharp. So, how do children learn? They learn by doing. Jean Piaget. Oh, I'm sorry. Sorry, I read them. Sorry. Use them. But be careful, scissors are sharp. So, how do children learn? What's going on here? Why doesn't it work? Children are active learners and thinkers. Children learn by interacting with their environment. So when you are teaching English, you should bring in realia or real objects. It's like the scissors. If you are teaching your young learners about toys, bring in toys for them to touch and play with. Even better, have your students bring in their favorite toy to share and talk about. Children also learn through social interaction. Vygotsky helped us understand that we learn through interaction with others. For example, children learn to walk and talk with guidance from their parents. For your students, the interaction with you, the teacher, is extremely important. Your students need a guide to learn new things. The younger your students are, the more they depend on you to help them learn. This brings us to the next point. Children learn effectively through scaffolding by adults. Bruner's work showed us some effective ways to scaffold instructions for young learners. But first, do you know what the word scaffolding means? In this picture, you can see scaffolding. It is the frame that construction workers stand on to repair or build something. In this picture, the men are standing on the scaffolding to construct a big building. As English teachers, we are the scaffolding for our students. You have to hold your students up as they build their understanding of language. How can we scaffold or support our learners in the classroom? We can apply some of the practices that Bruner suggested in our classrooms. Create interest in the task. One important note, if the task is not interesting to children, you are going to have a difficult time making them interested in it. If the task is to copy sentences from the board into a notebook, I am not sure you can create interest in it. However, you can create interest in a storytelling activity, a song, or a game. Use these types of activities to teach language, and you will have your students' attention. Break the task down into smaller steps. This is so important. Remember, when you plan your activities, break the task down into achievable steps. For example, don't start class by asking your students to show and tell their favorite toy. First, review the names of all the toys. Doll, ball, card. Then teach students to answer the question, what is it? By saying, it's a, and have them fill in the blank when you hold up a toy. What is it? It's a doll. What is it? It's a ball. Great.
Then you can give students a model for their show and tell. This is my favorite toy. It's a doll. Then help students during the show and tell. Remember, you are trying to set your learners up for success, step by step. Model your expectations. I cannot emphasize this enough. Model, model, model. You have to show them what you expect them to do. As we just saw, if you give students a model and show them what to say, they will be more successful. Remember, don't just tell your young learners what to do, show them how to do it. Remind students of the purpose of the activity. Make sure they know what they are doing and why. Of course, this means your activity should actually have a purpose or goal for communication. Maybe it's a short dialogue about meeting someone for the first time, or making an invitation to a class party, or sharing a toy with a friend. Be sure your activity is meaningful and relevant to your young learners. Control frustration during the task. Sometimes children become frustrated or stop working on the task. To be honest, as a teacher, I found that when my students were frustrated and not behaving, it was usually because I did not scaffold my students' learning effectively. There was always less frustration when I created interest, broke it down into smaller, achievable steps, modeled my expectations, and had a task with real or relevant purpose. So to review, how do children learn? Let's see if you remember. Children are blank learners and thinkers. Right, children are active learners and thinkers. Next, children learn through social blank. Right, children learn through social interaction. Last, children learn effectively through blank by adults. Correct. Children learn effectively through scaffolding by adults. Great job. So, based on how children learn, what can you do to be more successful with young learners in the classroom? You can promote active learning, encourage social interaction, and scaffold students' learning. Remember to bring in materials and activities that make learning meaningful and interesting for children. Teach them step by step and model, model, model to set them up for success. And most of all, make English fun. If they love it, they learn it. Okay, I hope you enjoyed this video. It was pretty long, but I didn't want to break it into two parts, and just wanted you to, just a moment, because I need to stop it. Okay, I wanted you to watch it because it has two different purposes. One is to introduce you to studies that have been done on how children learn. And as I said before, she mentioned Jean Piaget, who suggested particularly teachers to look at how learners learn more by being actively involved and actively challenged to think. Piaget is the scholar who introduced and studied all the different stages of learning. Learners have different stages of learning, and we are going to look at that more in detail tomorrow. And Piaget introduced something that also Lev Vygotsky and Jerome Bruner's
introduced, that is, children learn by interacting, but he stresses the very fact of interacting with environment, and while Vygotsky developed his theory about interacting with others through the use of language. This, in his most famous book, Language and Thought, he highlighted the relevance of the power of language for learning, and for learning also other subjects, not only for learning a language. And it's also important in Vygotsky's theory, the relevance that teachers, the role of teachers, the relevance teachers have. Jerome Bruner highlighted the importance of scaffolding, and it was interesting, and this is one of the many reasons why I chose this video, because the speaker uses this brilliant short video to illustrate what scaffolding is. And scaffolding is something that we teachers do sometimes without realizing that we are actually doing it, but we perceive the importance of holding learners in their learning process by ensuring that they are always on the safe side, because learning takes place when they feel safe and they feel they are in a meaningful context. So the first part of this video was devoted mostly to the three main scholars who investigated early language learning. But the second part, in the second part, Joan, on the contrary, focuses on tasks. Tasks are quite important and have been defined in different ways, but here she's using the word task as something that the teacher prepares for the students to carry out for many different purposes. But she gives us some recommendations on how to use tasks. And she also makes some examples. Now, I ask you, and you can still see it on the slide, but does Joan mention something that you did not expect in terms of learning and in terms of activities? Something that surprised you because you see the relevance, but you had never experienced it. Can I ask you again to think, and please use the chat to write what struck you of this presentation, both in terms of the theoretical background, but also on the implications of the theoretical background that Joan used to explain some of the activities that children can be asked of doing. So if you feel that you spotted something that you hadn't thought of in this presentation, or if you would like to share some comments on what has been said, please use the chat to share your observations with the rest of the group. Do I need to have it translated, what I've just said? Yes, I can summarize a little bit. Yes, thank you. Thank you. คุณครูครับก็คือว่าถ้าที่คลิปที่ชมไปนะครับแล้วก็scholars ที่นักวิชาการ3ท่านที่ในคลิปได้พูดถึงและที่อาจารย์Lucilla ได้พูดถึงนะครับมีอะไรที่เป็นเรื่องใหม่ไหมครับหรือว่า
คุณครูเนี่ยไม่ได้คาดหวังว่าเด็กเรียนโดยผ่านวิธีการหรือกระบวนการแบบนี้จริงหรือก็ใส่เข้ามาในแชทได้นะครับแชร์ความคิดกันนะครับ So now it's up to you to write comments or things that you didn't expect of the presentation, something that you learned for the first time, for example. Let's have the usual 3 minutes, and then we will go to the other slide. But do please respond to this presentation, this slide. I'm curious to know your reaction. Very curious. นะครับก็คือนักวิชาการท่านแรกนะครับก็ที่บอกว่าเด็กเรียนเป็น active learners นะครับก็คือเรียนเหมือนกับ active นะฮะแล้วก็มีการใช้ความคิดแบบ active ด้วยนะครับโดยที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมนะครับหรือว่าอีกท่านหนึ่งที่บอกว่าเด็กเรียนผ่านการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีปฏิสัมพันธ์กับคุณครูเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็นักวิชาการท่านสุดท้ายนะครับที่บอกว่าเด็กจะเรียนอย่างมีประสิทธิภาพถ้าคุณครูให้การ support scaffolding นะครับก็ให้ความช่วยเหลือเพื่อที่จะให้การเรียนรู้เนี่ยประสบความสำเร็จคือไม่ใช่ว่าโยน task ที่ยากมากจนเกินไปนะครับมีอะไรที่เราไม่ได้คาดหวังไหมครับSek would like to ask a question. Okay. ทางศักดิ์พรทรัพย์ครับช่วยเปิดไมค์ให้อาจารย์เสกหน่อยครับเบอร์099ครับ Maybe Sek can write the question on the chat. อาจารย์เสกอยากจะพูดไหมครับ Do you would like Good morning from Chiang Rai. My name is Seksan Litiplang from Chiang Rai. I think English in my class. I have television. My students like to learn by watching and watching YouTube. And I open the television for students and listen and speaking because my students they are countryside country. They are countryside country. But very far from Northern Thailand. In Thailand, Northern Thailand, we have the countryside. School in the countryside. No foreigner. The student never to learn English with the native speaker. I think YouTube is very important media. The students can learn English. I think the important media is YouTube. I think I will to adapt to teach English, to teach English, to pronunciation. Listen and watching is important for my style. I want to talk about the media to teach the media to in the countryside. We have not modern media. Just YouTube. I think we can improve our English by watching television. Thank you for. Thank you for your intervention. And I'm glad that you raised the issue of using videos because we notice in some research studies that we carried out on learners at school is that their level of English has grown incredibly. In the last 10 years, guess why? Mainly because of them watching TV series on television. They watch through Netflix and all the channels that make TV series available, and they improved a lot their English because they are watching them without they put the subtitles in English,
They don't put the translation. They just leave the subtitles in English. And this has made them improve their English incredibly fast. So thank you for your intervention. Yes, I fully agree. And tomorrow we will talk about listening and watching videos as a way of improving. Thank you. Is there anyone else who would like to say something about this presentation, and particularly what maybe you heard that you did not expect to find, or things you read about, because I transcribed what is being said by about Piaget, Vygotsky, and Brunner. มีท่านอื่นอีกไหมครับ Anything else? If there is nothing else, I will go on. Okay? Okay, right. Okay. I always have some problems. I'm sorry. I apologize, but sometimes it's just the, okay. The screen is too big for me. Now, I would like now to share with you something that I had anticipated when I presented what I was going to do today. That is the differences between adult and young learners. Let's think of our own experience of learning another language, and let's brainstorm the differences between children and adults learning a foreign language. I'm going to give you 2 or 3 minutes to think of the first differences that you can describe between children and adults. What are their main differences in when they learn a language, in learning a language? Use the chat, please. Even don't worry about issues of writing it. Just write down a few words to mention the main differences. คราวนี้จะเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างการเรียนภาษาระหว่างเด็กและผู้ใหญ่นะครับ โดยคุณครูอาจจะคิดถึงประสบการณ์ของตัวเองนะครับว่าผู้ใหญ่กับเด็กเรียนภาษาต่างประเทศต่างกันยังไงนะครับมีความแตกต่างกันยังไงนะครับเขียนในแชทได้นะครับ Thank you. Thank you. I will wait 2 or 3 minutes as usual. And please help yourself with the chat. Write down what comes to your mind. But particularly think of your own experience, because we've all been learners. Now, there is an intervention that suggests the learning styles. Excellent, excellent suggestions. I had thought of devoting some time to learning styles. And I think that you meant, I'm interpreting what you're saying, you wrote, is that you have in mind the fact that maybe adults have more developed learning styles, right? And this is true. But also, there is someone else who said self-motivation and self-control. This accounts for the adult approach to language learning. And also reading novels. Well, obviously, adults have these advantages, so they learn a lot through reading novels. But here there is a comment on young learners. Young learners bring energy, while adults bring life experience. I like this. I like it very much. The fact that young learners bring energy. Aren't you lucky to be teaching at primary level? Aren't you lucky to have children that are developing as adults, and they do it with a lot of energy, while adults bring life experience, and obviously they can add a lot, but of a different nature. They are different in that respect. Then children have short-term interest,
which is true because the span of attention is shorter. And children learn by exploring, but adults learn by remembering. Excellent point, even this one. Thank you very much. Yes, adults learn by remembering, and children learn by exploring. But I think that I would like to add that adults learn by remembering, particularly remembering their own experience. So in a way, relating to the past helps them learn. And children learn by exploring, and they build that way, they build their memory and participate. Excellent comment, that one. Children will learn from their interests. Adults learn for fulfill and development themselves or test, which is true because adults have clear aims in their learning. Remember that. Children learn by school and parents. Adults can learn by themselves. Excellent point, that one as well. And teachers teaching adults should bear that in mind. But let's look now at what I got here written about children and adults. And then I will highlight some of them. I hope you can see there. What is said here? Well, the children are directed by others, such as parents or teachers, while adults are largely self-directed. In general, children have limited life experience, and this came out from your comments. Adults can draw on a lifetime of experiences. Again, something that you can mention. Children are open to new information. They are malleable and adaptable. Adults have a well-developed belief system. They may reject information that contradicts those beliefs. This is adults' resistance to change. Children expect to learn in school. They also tend to learn quickly. Adults have various expectations about learning based on past experiences in school. They generally learn more slowly than children, but they can learn just as well. The point is that with children, sometimes if they learn quickly, sometimes they tend to forget. Children learn because they are told to learn and they are expected to learn. I partly agree on that. They expect that their learning will help them in the future. Adults want to meet immediate goals and needs. They need to perceive that their learning experience is valuable and that their time is used wisely. And last but not least, children attend classes in a group that is the same age, shares a similar background, and tends to share similar educational skills, which is your class. Adults come from diverse ages and backgrounds, and as a group possess uneven skills and educational levels. I highlighted here, I don't know why it doesn't come out, but I had highlighted here something here. Yes, these are the ones that I thought were most relevant for children, and these the ones most relevant for adults. And I noticed that you kept on writing, and I'm sorry that and these are the adults parts that I highlighted. And here, just to go back to you, someone said that young learners need guidance and someone who can support them along the way. And this is something that already came out. The children learn about receptive skill, but adults use receptive and productive skills. Excellent point is one, yes, something that we should mention again tomorrow. Right, so this was to provide you with an input on differences between children and adults, because sometimes we tend to overlook that, not paying too much attention to that. But let's now move to the following.
one. And here we got something again with Joan talking about her experience. And I would like you to look at it and see whether she mentions something that also you had experienced. So let's go and start with, okay. Do you teach young learners? Then you know that teaching children is a challenge. Oh, sorry, there was a mistake in the starting point. Apologize for that. Teaching children is a challenge, but it is also rewarding. Anyone who has children or teaches children knows that it takes a lot of energy and patience. When I taught children, I was always sweating at the end of class. I was moving around while singing songs or playing games. I often used big gestures to keep students' attention and to show the meaning of words. What about you? Do you have the same experience? Why does it take so much energy to teach children? Let's think about the characteristics of young learners. It's time for a brainstorm. I'm going to give you 15 seconds to write down ideas on a piece of paper. Write down as many words as you can. Write down words that describe young learners. I'm going to write mine down in a word web. Ready? Go. I hope you're writing, huh? Now, if you need more time, just pause the video. Oh, well, you What can't. words are on your paper? Here are some of the words I wrote down in my web. Active, energetic, spontaneous, can't sit still, and touches things. Young learners are what we call kinesthetic learners. They like to move, wiggle their bodies. You can't expect them to sit still in class all day. They also learn well through movement and gestures. They're tactile in their learning style. They love to touch and play with objects. So if you want to teach students what a ball is, give them a ball to bounce and throw. As you can see, understanding children's characteristics can help us make an effective classroom. Your activities and approaches should be developmentally appropriate. This means your teaching is based on how children develop and learn. The goal? Effective learning in your classroom. For example, if my young learners are kinesthetic learners, then I should prepare activities that encourage them to get out of their seats and move around. I could play Simon Says. Let's try it. Stand up. I would like to see. Simon Says, touch your head. Simon Says, touch your shoulders. Touch your nose. Did you do it? Simon didn't say. Now, look at your paper. Do you have other words? Maybe you think young learners are imaginative and curious. Yes, they are. Use stories like fairy tales for your imaginative young learners. Or take a walk outside and look for bugs for your curious young learners. Maybe you wrote easily distracted or short attention. That may be true. Then use activities they like, such as games or videos, and don't stay too long on any activity. Keep the pace of your class quick and exciting. Think about the characteristics of your young learners.
And always make your activities and approaches match those characteristics. Well, so I had originally asked you whether you noticed that she mentioned something that you also experienced. So what I am asking you here is whether you notice something in what she was reporting or in the activities she involved you in that you have already experienced, something you have already done. คุณครูครับ มีประสบการณ์อะไรที่เคยมีเหมือนกับที่คุณครูในคลิปได้พูดไหมครับหรืออาจจะเป็น activity ที่คุณครูในคลิปได้ใช้เมื่อกี้นี้นะครับสามารถแชร์ในแชทได้เลยนะครับประสบการณ์ร่วมนะครับ I can see here that there is a comment here. I experienced in using total physical response in my classroom. That's excellent. And because what Joanne was showing was connected with total physical response, which is one of the approaches we're going to mention tomorrow. And my students like to answer the questions in front of the class. That's interesting because adults would be totally different. They wouldn't like that. Or learning by action, do activities. Another thing that Joanne mentioned and that you also share. Any other comments here on this activity? No, but I am pretty sure that some of you recognize themselves in watching Joanne and listening to what she was telling you. I think that also the activity, when she asked you to write down words connected with what young learners are, and she wrote active, energetic, spontaneous. I don't know about you, but I have the feeling that because I saw some of your notes in previous comments, that active must have come out anyway. Any comments? Yes, I always try to show my gesture when teaching new words. Others instead tell them direct meaning. This is very wise because if you give them the direct meaning without any pauses or any actions, this fades away because the children switches off. Someone is giving him the meaning, so it's useless to pay attention. So it's a cognitive process that is interrupted. So it's a good point. Anything else? I need to be always energetic in teaching very young students than other level. This is true, and this is what you share with Joanne. Joanne was saying that it was very hard to keep going in a young learner's classroom because they have much more energy than we have. So this is particularly true. Thank you for contributing with this comment. Okay, since time is running short and I would like to reach the end of the slides, I'm moving to summarize some of the principles of oh, I'm sorry, someone else added a comment. Picture and real material can be helpful in learning new vocabulary. Excellent comment. Yes, pictures and real material. Real material is authentic material, something that was not done for didactic purpose. So, and pictures, because children visualize, they are much more focused on visuals than adults.
the question here was, those can, okay, thank you for the other comment. Yes. How do children learn a second foreign language? Principles of early language acquisition. This is what I'm presenting here. And I would like you just to know from you whether you agree, disagree, and what else you would add. I'm going to show you the principle 1, listening comprehension has priority. Principle 2, learning needs to be fun so that all senses are engaged. Principle 3, tasks need to be action-oriented. Action-oriented. That is, that you don't give a task just for the purpose of having him or her do something using English. There must be a purpose, something to complete. And these were the 3 principles. I would like to know from you whether you agree, disagree, or if you would add something else. So listening comprehension has priority, and this has already been underlined. I think some of you already made comments on that, and we agree. And needs to be fun, so that all maybe need to be fun sometimes is said separate from all senses are engaged, but both are true. And then this idea that whenever you give children a task, this task should lead to an action. If there are no comments on that, let's go to the following slide. Principles of early language acquisition. Which activities do you foresee? What are the advantages and disadvantages? And which one would you like to add? For example, let's look at them one by one. Learning new words. This is something that children love doing, and they should be engaged into learning new words by having them spot, for example, how these words are used in different contexts. This way they will remember the word, but remember all the different nuances of meaning. Vocabulary revision should be done from time to time, and this is a general principle of early language acquisition. Action stories, where the protagonists of the story actually take initiatives, move, for example, they travel, or as many children now like war stories, unfortunately, but action stories can be very engaging. Then listening activities, we already mentioned that. Songs and chants. This is something I'm going to mention tomorrow when we are talking about the lesson plan. These are activities that develop, first of all, a sense of rhythm. You have already done the first module on pronunciation, so you know how important songs and chants are in order to develop correct pronunciation. Stories. Learners would listen to story all day long, whether in their own language or in another language. They are not taken aback by the fact that the story is in a language they know very little of. They love listening because their mind starts working and they even anticipate conclusions. Extra activities are quite important, and I mentioned one for all is project work, or project learning is the way you work towards a project. They should be used more in the classroom. And I added here also thinking skills development. Activities where children are asked to think, to reason, for example, on a task, how to
guide a group of students from the main school to the nearby restaurant, visiting students. Well, they need to work together in groups. They need to think about what they would say, and then they need to find the language to guide a group of students. This is thinking skills development. So it's impossible to do it because time is over, but we will do it, we will do it tomorrow first thing. And just a moment. No. And this was the last one, so we will start from the last one tomorrow morning. Let's now think of what we have done in this first part. Think of 3 things that you would like to save for your lessons, and bring them back tomorrow. Just jot it down if you want to share with us. And ideas that came while listening to this lesson. And what would you like to say for your own lessons? And tell us why. I would like to finish here by asking also if there are any urgent questions, because tomorrow we will continue our path onto English language teaching to young learners, and we will complete with the last video that I didn't have enough time to show you. Any questions? Any urgent questions? And I see there are some comments about principles. There is a comment that says, I agree with the principle 1, listening is very important. And then I agree the lessons should prepare for many activities to challenge the students. That's also a very good point. Students want to be challenged. They want to prove that they can make it and they can do it. So all excellent points. So thank you so much for being here with me. I'm 2 minutes late, but now it's your break, and I'll see you tomorrow morning, and we will continue with what I haven't had the time to present, and we will talk about methods and approaches in early language learning. And after the break, you will start the work with my dear colleague, Rachan Mefri, and see you tomorrow. Thank you so much. Thank you so much. Thank you คุณครูทุกท่านนะครับก่อนที่อาจารย์ลูชิล่าจบนะครับก็ได้บอกว่าให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองคิดทบทวนกับสิ่งที่เรียนในวันนี้นะครับตลอด90นาทีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ลองคิดว่า3สิ่งที่คุณครูอยากที่จะเก็บไว้ใช้กับบทเรียนหรือการสอนของตัวเองนะครับแล้วก็ลองคิดถึงเหตุผลด้วยนะครับ3สิ่งในวันนี้ที่เรียนนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้อาจารย์ลูชิล่าจะกลับมา Lucilla will come back tomorrow at 9 and she will teach for another 90 minutes. So we will have a 15-minute break, okay? And after the break, Ajahn Rachen will continue. ครับ Thank you, Lucilla, and everyone. Thank you, and thank you for your support. Thank you. ขอบคุณครับพัก15นาทีนะครับแล้วก็กลับมาประมาณ10:50นะครับ10:50ไม่เกินนั้นนะครับ
กตัญญูขออาสาเชิญชวนพี่น้องคนไทยทุกคนมาร่วมใจกันพัฒนาการศึกษาไทยกำไรสุทธิทุกบาทจะมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับคุณครูนักเรียนให้กับโรงเรียนของรัฐทุกตำบลกตัญญูขออาสาเชิญชวนพี่น้องคนไทยทุกคนมาร่วมใจกันพัฒนาการศึกษาไทยกำไรสุทธิทุกบาทจะมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับคุณครูนักเรียนให้กับโรงเรียนของรัฐทุกตำบล
สวัสดีครับน้องๆวันนี้โครงการของเรานะครับจะเป็นโครงการติวเพื่อสอบเข้าม.4 นะครับในโรงเรียนชั้นนำทั่วไปก็จะมีส่วนของวิชาต่างๆไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ฟิสิกส์สังคมและภาษาอังกฤษเป้าหมายของการติวเนี่ยเราคือต้องการที่จะสอนให้น้องเนี่ยพร้อมสำหรับการสอบเข้าม.4 โดยใช้โจทย์ต่างๆที่อยู่ในสนามแข่งขันแล้วก็สนามสอบเข้าเพื่อให้น้องๆคุ้นชินแล้วก็มีไอเดียต่างๆในการทำโจทย์เพิ่มขึ้นตัวพี่โอ๊ตเนี่ยจะมาสอนในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์โดยที่น้องๆจะเจอพี่วันอาทิตย์ตอนบ่าย 3 เป็นต้นไปแล้วก็จะมาดูกันว่าข้อสอบต่างๆของเลขเนี่ยเวลาสอบเข้าม .4 มีความยากกว่าในโรงเรียนเยอะหรือเปล่าแล้วเจอครับน้องๆ English is a very interesting and useful language. Sometimes it's difficult to understand, but you have nothing to worry about. I will be here to guide you and support you. สวัสดีค่ะทุกคนค่ะคุณครูพี่อิ๋มนะคะพี่จะเตรียมเนื้อหาหลักและข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษเพื่อให้น้องๆได้เตรียมความพร้อมเราจะพบกันทุกๆเย็นวันพฤหัสบดีค่ะเวลา 18:15 นาทีถึง 19:15 นาทีทางช่องไลฟ์แล้วพบกันนะคะสวัสดีครับพี่เก๊กนะฮะสุทธินัยธรรมโสพลสกุลนะครับพี่จะมาสอนวิชาฟิสิกส์ให้กับพวกเรานะฮะทุกวันพุธเวลา 6:15 น.ฟิสิกส์ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะเรียนง่ายๆสบายครับสไตล์พี่เก๊กนะครับแล้วไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับครูชื่อครูออฟนะครับนายสุรศักดิ์ชวาวุฒโธนะครับรับหน้าที่ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสำหรับใครๆนะครับที่ต้องการเทคนิคนะครับไปสอบนะครับในวิชาสังคมศึกษาที่จะเข้าสู่ม.ปลายนะครับสามารถมาเจอกับครูออฟได้นะครับแล้วมาติดตามนะครับว่าเราจะมาเรียนรู้ยังไงเพียงแค่น้องมีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับน้องก็สามารถมาเรียนฟรีกับพวกเราได้เลยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับมาสมัครกับพวกเราแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสิริมงคลนะคะกับผู้เข้าอบรมที่อยู่ในซูมนี้นะคะเกือบ500ชีวิตนะคะรวมไปถึงผู้ที่รับชมผ่านทางFacebook Live นะคะของมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ด้วยนะคะเราจะขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดร.ทิศนาแขมมณีนะคะได้มากราบให้กำลังใจเชื่อมต่องานของเรานะคะว่าเรามีทิศทางแล้วก็มีความคืบหน้าที่เราจะดำเนินการต่ออย่างไรได้บ้างนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในช่วงเช้าวันนี้ค่ะคณะครูไทยใหญ่ต้องสร้างหลายคนต่างมีคำถามแอบสงสัยวันนี้ต่างเติมเต็มพร้อมออกไปเปี่ยมสมรรถนะครูไทยที่ท่านเติมวูกาเวอร์การศึกษาจำต้องปรับให้พร้อมรับฉลาดรู้เราต้องเพิ่มโลกเหวี่ยงทิ้งถ้าเราสอนแบบเดิมๆสมรรถนะคือสิ่งเติมสุดจำเป็นการอบรมครั้งนี้ช่างดีนักวิทยากรรู้ประจักษ์ทุกเชิงเช่นท่านดร.ทฤษณาผู้จัดเจนผลงานเด่นส่งเสริมการศึกษาไทยขอขอบพระคุณวิทยากรอีก3ท่านร่วมแบ่งปันเร่งระดมความคิดใหม่ดร.กุลทรีดร.นาถฤดีแนะด้วยใจดร.บังออนผู้มีไฟตลอดกาลณวันนี้เราพร้อมแล้วกับการเปลี่ยน
เสริมสมรรถนะให้นักเรียนพร้อมทุกด้าน ทั้งความรู้ทั้งทักษะทั้งกระบวนการเจตคติสร้างสรรค์สุขสากลHello, good morning, and welcome to the second half of today's session, the morning session, with me, Ajay Dr. Rachen Misri. And this morning you have 1 hour and 30 minutes with Dr. Lucilla from Italy already. I hope that you get some insight, information about teaching English to young learners. So I will continue talking more about what we need to cover. And when we are teaching English to young learners, we need to prepare lots of stuff, as from Dr. Lucilla. And but first of all, I would like to make sure that you are using the correct terms for your young learners. This is the information according to the United Nations Convention on the Rights of the Child, 1989, and then the life stage from preschooler
2 to 5 years. So this is the correct term for early years. And then we have primary school pupil from 6 to 10 years old. Okay, correct term is primary. And we have secondary school pupil, 11 to 14, lower secondary, and we have upper secondary from 15 to 17, and then 18 up to 25, that is young adult. And then that life stage will be university or vocational student. So these are the terms used by the United Nations. But here in Thailand, we have like a kindergarten, okay, from 6 to year to from 4 to year to 6 years old, and then we have lower primary from 7 to 9 and upper primary from 10 to 12. So when we refer to our Thai young learners, the age will be from like 7, from Prathom 1 until 12, Prathom 6. And then some language experts, they divided the learners into 4 categories. The first one, very young, okay, from like since birth until 6 years old, preschooling or kindergarten, and young learners from age 7 to 12 years old, older learner from 13 to 7 years old, and adult learners 17 up, the college or universities, as I mentioned, almost the same as the United Nations term. So types of learners can be divided as 4, as I mentioned earlier, and also when we need to know the term, we have like TEVYL or TEYL, that's referred to the 2 groups of learners, and also other learners, as you can see here. So that's why we need to understand. And teaching very young learners a new word. So it's quite important. Dr. Lucilla also mentioned about the principles of teaching young learners. And our scatter today, she has already covered the first part from 9 to 10:30, and now I will continue talking and then, doing some kinds of activities through the day until 4 p.m. Okay, so the contents I am going to cover. The first part, I will have some kind of ice-breaking activities for you, and then I will have the review of teaching English to young learners and its application for teaching. And then I will talk or discuss about activity-based learning, because as you know that when we have to teach young learners, there are some kinds of principles and also application. So I suggest activity-based learning is the best, or it can be active learning, or it can be cooperative learning, whatsoever. Okay, and the content number 4, ideas of teaching vocabulary. As we all know that teaching vocabulary is a part of major components of the language. So there are 3 components. The first one, vocabulary. The second one, sound. And the last one is about structure. But for young learners, we need to focus only the 2 skills first, about listening and speaking. Listening and speaking. And also, we share the same context of teaching English to young learners in Italy and also in Thailand. We treat English as a foreign language. So you have to
understand that concept. And then I will mention a little bit more about learners' quality for P3 and then P6 when they graduate from P3 and then also from P6. So this is the information based on basic education called curriculum, BE 2551 and also revised into 60. Okay, now I would like to give you another idea about teachers and also learners when we have to deal with the needs of young learner. So on the left side, teachers need to create a rich language teaching environment where children interact with each other and use the target language as much as possible. So this is very important. That's the reason why, I try to use English as a medium of instruction. So when you teach your young learners, your students, try to use English as much as possible. And next, teachers need to know that learning and acquiring language is not linear. It's not like straight line. Especially for young language learners, it involves the input of meaningful language recycled in a variety of activities. So we need to have like comprehensible input. We need to provide it, meaningful language and also the vocabularies or the structures or the pronunciation need to be recycled in a variety of activities. So as English teacher for primary students, I think that, we have to work very hard. And I always told my dear counterparts who are teaching English at a primary level that if I were the Minister of Education, I would, give you the highest salary because you have been working so hard for your students. Also, on the right side, the learners, they need to be involved in language learning activities that are stimulating, relevant to them, and varied enough to cater to their learning types. So as a teacher, you need to know your students' learning style as well. Okay, and then next, learners need to be offered a supportive learning environment. This is very important. So if you look back to your classroom, is that supportive enough for language learning or any supportive environment for your students to learn the language? So in which the teacher scaffolds their learning, scaffold, step by step, upwards, and emerging thinking in the target language. So thinking skill gets involved. So this is things need to be taken into consideration when you have to teach young learners. And of course, here implication for teaching, focus on words and interaction, the words, okay, and then play with the language. So you need to create some kind of fun activities for your student to play with the language. And then you need to develop the awareness of language about the meaning of words or the pronunciation, or let's take a look at the patterns of the structures used. And to ensure variety in the classroom, of course, you have to create different activities so that your students will not get bored. And then you also need to have scaffolding and modeling. This is very important, to model the language so that your students can follow you. And then cooperation, not competition. They need to work in a group. But that's not competition.
I will not focus on competition. And also, grammar is absorbed. Of course, we will not teach directly grammar to young learners, but they need to be like absorbed to get in their cognitive development little by little. As you can see, I will show you. And then the last one, assessment and encouragement. You know what? In Singapore nowadays, I think that it started 2 years ago. Primary students will not be assessed in their learning. No assessment, no examination, but to see how well they can develop in their learning. Okay, so that's what the policy of Ministry of Education in Singapore. And that's all about what I am going to cover for today's session. And if you have any question, you can ask me by writing in the in the chat, or you can raise your hand. I'm not sure because I will not. I can see you from time to time. So you can have your questions written or typed in the chat. Now I would like to start by using this as the ice-breaking activities. โอเคครับอาจารย์ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การอบรมในช่วงที่2ของตอนเช้านะครับหลายคนผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราได้เคยพบกันหรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้พูดภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยแล้วก็ทำไมครับได้พูดถึงสิ่งต่างๆที่เราจะ cover นะครับในสไลด์ที่2ก็จะพูดถึงเรื่องของเทอมที่เราใช้เห็นไหมครับองค์การสหประชาชาติเขายังใช้ช่วงอายุที่ไม่เหมือนของเราของเขาเนี่ยอายุ11ปีถึง14ปีเขาถือว่าเป็น lower secondary แล้วของเราเริ่มจากป.1 7ปี7 8 9 10 11 12ของเราป.6 อายุ12ปียังถือว่าเป็นระดับชั้นประถมนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรก็เป็นความรู้ที่อาจารย์ก็ควรจะได้ทราบและในประเทศไทยเราก็แบ่งใช่ไหมครับมีอนุบาล1 2 3ตั้งแต่อายุ4ขวบถึง4 5 6ก็3ปีแล้วก็พอเริ่มป.1 ป.1 ก็อายุ7ขวบ7 8 9อันนี้ก็คือเป็นประถมต้นและประถมปลายก็10 11 12แล้วการแบ่งยัง learner คือการแบ่ง learners ผู้เรียนนะเขาก็จะแบ่งเอาเป็นตามอายุอันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าเขาแบ่งโดยใช้เกณฑ์อะไรแต่ว่าเป็นข้อมูลให้ทราบไว้นะครับโอเคมีผู้ทักทายมา Good morning ก็ยินดีต้อนรับเลยนะครับโอเค so ในสไลด์ต่อมาผมก็พูดถึงเรื่องของโอเคประเภทเมื่อกี้ก็ซ้ำแล้วก็อันนี้ได้เป็นโปสเตอร์ของเราเนาะแล้วก็พูดว่าวันนี้คอนเทนต์จะครอบคลุมอะไรบ้างแล้วก็พูดถึงเรื่องเวลาจะสอนเด็กที่ยัง learners เนี่ยเราจะต้องเป็นยังไงเห็นไหมครับอาจารย์ค่อนข้างจะเหนื่อยเนาะคุณครูประถมเนี่ยผมถึงบอกว่าโอ้นี่ถ้าผมมีอะไรนะอำนาจหน้าที่ ทั้งหลายแหละผมคงให้เงินเดือนคุณครูประถมเยอะที่สุดครับเพราะท่านอาจารย์จะเป็นคนที่เหนื่อยมากแค่เรื่องของบริบทห้องเรียนเรื่องตำราเรียนเรื่องกิจกรรมต่างๆที่อาจารย์จะต้องสร้างสรรค์และทุกอย่างมันต้องใช้งบประมาณใช้เงินใช้ทองใช้วัสดุทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ก็พูดให้ฟังไปแล้วว่าคุณครูเวลาเราจะสอนเด็กลูกศิษย์ของเราเนี่ยจำเป็นจะต้องทำไมครับ create a rich language teaching environment สิ่งหนึ่งที่สามารถ create a rich language teaching environment ก็คือการให้เด็กเนี่ยทำไมครับ interact กันและใช้ภาษา target language so
If I were, as I always mentioned with my dear counterpart, if I were the Minister of Education, I would enforce all English teachers, particularly at the primary level, to use English as a means of communication or a medium of instruction, or use English as much as possible. เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าเราใช้ภาษาอังกฤษได้ในระดับไหนเนี่ยเขาก็จะมีการสอบ CEFR ทั้งหลายแหล่ตาม requirement ที่ต้องการภาษาเนี่ยมันต้องพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับI never stop learning anything at all, particularly English, which is my most favorite one. And then คุณครูเองตัวอาจารย์เองจะต้องรู้ว่า learning and acquiring language การเรียนรู้ภาษาและการ acquire อันนี้ของ Stephen Krashen เขาก็จะพูดความแตกต่างระหว่าง learning กับ acquisition learning เนี่ยมันก็หมายถึงการเรียนในห้องเรียนตามปกติเรียนกฎไวยากรณ์เรียนคำศัพท์เรียนความหมายเรียนการออกเสียงเป็นเหมือนกับ formal learning นะครับแต่ถ้าเป็น acquiring เนี่ยเป็นการ pick up ภาษาได้ pick up ภาษาได้ในบริบทต่างๆดูหนังฟังเพลงหรือได้ยินใครก็พูดหรือไปเห็นคำอะไรละเกิดการเรียนรู้ว่าอ๋อมันคือสิ่งนี้ได้ยินคำว่า delivery เมื่อก่อนยังไม่เคยได้ยินคำนี้แหละครับพอมีเพลงของคุณเจมส์สมัยก่อนนู้นเจมส์เรืองศักดิ์พูดถึง delivery คนเลยเข้าใจว่าอ๋อ delivery และเดี๋ยวนี้มีทำไมครับบริษัทที่ขนส่งสินค้าออนไลน์ทั้งหลายแหล่ที่เราสั่งก็จะมี delivery service หรือแม้แต่อาหารบริษัททั้งหลายแหล่ใช่ไหมครับหลายบริษัทเลยเนี่ยคำพวกนี้สิ่งมันเกิดขึ้นในบริบทเรา acquire ภาษาเอง so as a teachers you need to know that learning and acquiring language is not linear มันไม่ใช่เกิดขึ้นแบบเส้นตรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เรียนที่ยังอายุน้อยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของ input of meaningful language recycled จะต้องสร้างให้เกิดinput ที่มัน meaningful ที่มันมีความหมายเวลาพูดถึง input ที่ทำให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจเนี่ยมันจะต้องทำไมครับมันจะต้องถูก simplify ทำให้ง่ายเพราะฉะนั้นอาจารย์จะใช้ระดับภาษาของตัวเองสอนเด็กเล็กๆซึ่งระดับภาษาก็ต่างกับเราเยอะอาจารย์จะไปใช้โครงสร้างหรือใช้คำศัพท์ที่มันเลิศหรูยากเยิกนี้มันก็ไม่คลือใช่ไหมครับไม่คลือถ้าจะมาใช้หรูๆยากๆนี่ต้องมาเรียนระดับมหาวิทยาลัยเอกวิชาภาษาอังกฤษต้องเรียนป.โทหรือป.เอกทางด้านนี้โดยเฉพาะนั่นแหละเอาเลยครับเพราะเราเรียนหนังสือแบบ adult learners เป็นเรียนแบบผู้ใหญ่นั้นเราก็ต้องใช้คำศัพท์ที่มันแหมเหนือระดับปกติธรรมดาหน่อยหรือศัพท์ที่มันเป็นวิชาการมากขึ้นเพราะฉะนั้น input ที่จะทำให้เกิด meaningful ที่ Stephen Krashen เขาใช้ว่า comprehensible input it means that it will not focus on form ไม่เน้นเรื่องของ form แปลว่า grammar ไม่เน้นเรื่องของ meaning แล้วก็ภาษานั้นควรจะได้รับการ simplify แล้วก็จะต้องมีทำไมครับsufficient time ต้องให้เวลาผู้เรียนเพียงพอเขาอาจจะไม่ได้เก็ตในครั้งแรกครั้งเดียวหรือ2ครั้งหรือ3ครั้งมันต้องเป็น recycle repeat ให้ได้ยินได้ฟังบ่อยๆได้เห็นบ่อยๆแล้วก็อันสุดท้ายก็คือมันจะต้องบวกกับ I+1 I ก็คือ input ในปัจจุบันความรู้ในระดับปัจจุบัน +1 เพิ่มกับอีก1เพิ่มกับระดับของความรู้อีกอันหนึ่งที่มันขยับสูงขึ้นเป็นการทำให้ทำไมครับเกิดความท้าทายกับตัวผู้เรียน then for learners they need to be involved in language learning activities นี่ไงครับกิจกรรมการเรียนภาษาถึงมีความสำคัญผู้เรียนจำเป็นจะต้อง get involved that are stimulating ซึ่งกิจกรรมพวกนั้นจะต้องทำไมครับกระตุ้น stimulating
relevant to them เกี่ยวข้องกับลูกศิษย์ของเราแล้วก็ทำไมครับ varied enough มันมีความหลากหลายพอที่จะทำไมครับช่วยเสริมทำให้เขาช่วยเสริมกับลักษณะการเรียนรู้หรือประเภทการเรียนรู้ของเขาผู้เรียนเนี่ยแน่นอน teaching young learners 2 ทักษะแรกที่เกิดขึ้นในกระบวนการที่เราเรียกว่า second language acquisition okay the first one is listening and speaking มันเกิดขึ้นตามลำดับเลยครับฟังพูดอ่านเขียนเหมือนกับภาษาแรกเลยเหมือนกับภาษาไทยเด็กๆเรียนรู้ได้จากการฟังและเสร็จปุ๊บทำไมครับใครพูดอะไรได้ยินเสียงอะไรหรือพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ทำเสียงเนี่ยเด็กก็จะหันหน้ามานั่นแปลว่าเขาสื่อสารได้แล้วว่าเสียงนี้พอได้ยินเสียงนี้ปุ๊บเด็กเขา response หันมานั่นก็เกิดการอะไรครับเข้าใจจากการฟังพอ speech organ มันครบถ้วน when a baby has got speech organs they will learn how to pronounce อาจจะ mumble บนเสียงอยู่ในคอและหลังจากนั้นค่อยทำไมครับเรียกพ่อสิลูกเรียกแม่สิลูกอะไรทำนองนี้ภาษามันก็จะเกิดขึ้นฟังก่อนแล้วก็มาถึงการพูดเด็กก็จะเริ่มพูดแล้วครับอายุ2 ขวบ 3 ขวบพอ4 ขวบก็ไปโรงเรียนอนุบาล4 5 6ก็เริ่มพัฒนาไปเรียนอนุบาล kindergarten จะต้องพัฒนาทั้งอะไรครับอารมณ์สังคมสติปัญญาแล้วก็การเคลื่อนไหวเด็กก็จะต้องเน้นการใช้กล้ามเนื้อทั้งหลายๆมัดทั้งหลายแหล่ให้เกิดการพัฒนาทางด้าน physically และในขณะเดียวกันก็ mentally ทางด้านสติปัญญาเช่นเดียวกันดังนั้น learners need จะต้องทำในอันแรก need to be offered a supportive learning environment อันนี้สำคัญมากถึงได้บอกว่าอาจารย์ลองกลับไปดูในห้องเรียนของเราซิมันมีสิ่งแวดล้อมที่ช่วยส่งเสริมการเรียนภาษาไหมผมเนี่ยยังบอกเลยว่าถ้าเราเป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะเราอยากได้ห้องเรียนภาษาอังกฤษโดยเฉพาะเลยจะมาแชร์กันก็ได้ครับใครที่สอนภาษาอังกฤษมารวมอยู่ห้องนี้เลยแล้วตกแต่งห้องเนี้ยเป็นบรรยากาศของที่เป็นฝรั่งเลยเป็น English speaking environment เวลานักเรียนจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษก็เข้ามาในห้องนี้จัดโต๊ะห้องเลยครับจะเป็นกลุ่มเป็นยังไงก็แล้วแต่ห้องเรียนก็สิ่งนี้มันจะช่วยทำให้ทำไมครับส่งเสริมบรรยากาศสิ่งแวดล้อมการเรียนรู้in which the learners scaffold their learning ครูก็สามารถที่จะ scaffold คำว่า scaffolder เนี่ยแปลว่านั่งห้างนะครับที่สารไม้ไผ่เป็นโครงล่างแล้วก็ scaffold ขึ้นไปทีละชั้นนั่นแหละครับอันนี้คำนี้เป็น verb scaffold แปลว่าค่อยๆไต่ซึ่งถ้าในห้องเรียนที่มัน supportive คุณครูก็จะสามารถทำไมครับสามารถที่จะค่อยๆไต่ความรู้ของผู้เรียนไม่ใช่แค่ไอเฉยๆไม่ใช่ input ที่ผู้เรียนรู้เรื่องอยู่ในระดับนั้นแล้วต้องบวกกับ plus one นี่ไงครับถึงเป็น scaffolding ท้าทายขึ้นมาแล้วก็ทำไมemerging thinking in the target language ได้ทำให้การคิดเนี่ยมันได้เกิดขึ้นในภาษาที่2ด้วย so to learn to think in a second language is quite difficult. It's quite difficult. I can say that in those days when I was still at university or maybe a few years after graduation, I still have to think in Thai and then do the translation in my brain in English. When I express myself, I have to do a very quick translation. Supposing that I have the caption in my brain and then I can read after those words. นั่นคือกระบวนการที่เกิดขึ้นตอนที่ผมเรียนวิชาเอกภาษาอังกฤษเรียนที่เมืองไทยเราก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหทักษะหลายอย่างที่เราไม่ค่อยดีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
listening แย่มากเลยเพราะว่าบอกกับอาจารย์หลายท่านเนาะที่ถ้าเคยฝึกอบรมกับผมเนี่ยมาเทรนกับผมเนี่ยก็จะบอกแล้วว่าlistening poor มาก very poor เพราะเราไม่ค่อยได้ฟังอะไรเป็นภาษาอังกฤษโดยเฉพาะในบริบทที่เป็นชีวิตประจำวันยกเว้นดูหนังฟังเพลงภาษาดูหนังฟังเพลงมันก็เป็นกึ่ง entertainment แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นอะไรครับการเรียนรู้เหมือนกันแต่มันก็ไม่ใช่เหมือนกับEnglish speaking environment เพราะฉะนั้นตัวครูเราจะต้องจัดห้องเรียนให้มันส่งเสริมกับการใช้ภาษาอังกฤษเริ่มต้นจากครูก่อนเลยครับคุณครูต้องพูดภาษาอังกฤษได้อาจารย์พูดไม่ได้ทำยังไงครับก็ต้องฝึกครับคุณครูประถมเนี่ยจะต้องรับศึกหนักหลายอย่างเนาะเพราะหนึ่งท่านอาจจะสอนมากกว่า1วิชาแต่บางโรงเรียนเขาก็จัดโดยเฉพาะเลยครับเขามีงบจ้างหรือเขามีอะไรจ้างเขามีครูพอคนนี้สอนภาษาอังกฤษเลยเพราะว่าอยู่จะบอกว่าเก่งภาษาอังกฤษหมายความว่าเอกมาทางด้านภาษาอังกฤษด้วยหรือเป็นครูที่มัธยมแต่จับพลัดจับผลูไปอยู่โรงเรียนประถมก็โอเคครูมัธยมแน่นอนเขาก็จะต้องมีการฝึกอะไรเยอะแยะเลยแต่ครูประถมก็มีครับครูประถมก็มีแล้วก็จะมีเรื่องราวที่พูดถึง application for teaching เราจะต้องใช้ focus on word and interaction เห็นไหมครับ interaction การมีปฏิสัมพันธ์เวลาอาจารย์สอนลูกศิษย์ของเราเนี่ยมีสิ่งพวกนี้ไหม play with the language เล่นกับภาษาเดี๋ยวพรุ่งนี้พอดร. Lucilla พูดถึงเรื่องของ lesson plan แล้วก็พูดถึงประเด็นอื่นๆผมจะนำเสนอแอปพลิเคชันอันหนึ่งซึ่งก็ได้แชร์ให้กับดร. Lucilla ได้ทราบก็คือเรื่องของword wall ซึ่งอันเนี้ยผมก็ได้จากตัวผู้เข้าร่วมอบรมนี่แหละเป็นอาจารย์อยู่ทางภาคเหนือขออภัยนะครับจำชื่อไม่ได้แล้วก็เลยเข้าไปสมัครแล้วก็เสียเงินเป็นรายเดือนแล้วก็เป็นรายเดือนแต่ว่าเราเสียทีเดียวเป็นรายปีมันก็จะได้ลดอีกประมาณ10 หรือ 15% นะครับแล้วก็เอามาใช้เดี๋ยวจะแนะนำให้แล้วอาจารย์จะหุ้นกันก็ได้ครับเพื่อนที่อยู่ในโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษเหมือนกันหุ้นกันแล้วก็จ่ายก็เดือนหนึ่งน่าจะสัก150หรือ180อะไรทำนองนี้ก็แชร์กันได้เนาะ3-4 คนหรือจะให้โรงเรียนช่วยสนับสนุนก็แล้วแต่โอเค so next I would like to get into the ice breaking activity ในตอนนี้นะครับอาจารย์มีขอบคุณนะครับมีท่านอาจารย์เขียนว่าอาจารย์อธิบายชัดเจนเห็นภาพเข้าใจง่ายมากค่ะขอบคุณนะครับ Good morning ค่ะก่อนที่จะเข้าสู่ ice breaking activity do you have any questions to ask ตอนนี้ก็สมมุติว่าตัวท่านอาจารย์เป็นเหมือนผู้เรียนเนาะเป็นเหมือนผู้เรียนแต่เราอย่าเพิ่งสมมุติว่าตัวเองเป็นเด็กประถมนะเพราะกิจกรรมที่จะให้ทำต่อไปนี้เนื่องจากเป็น adult learners ตัวอาจารย์เป็น adult learners เดี๋ยวเราค่อยเอา apply สิ่งที่อาจารย์ราเชนจะนำเสนอต่อไปเนี่ยไปใช้กับลูกศิษย์เราเดี๋ยวภาคบ่ายจะเป็นภาคกิจกรรมอะไรอีกหลายอย่าง Okay, so let's move into the ice-breaking activity. I'm going to treat you like an adult learners, but you can apply the techniques or activities I have created for you with your young learners later on in the afternoon session. But, you know, it's very fun to teach young learners, but, แต่เหนื่อยเนาะอาจารย์สอนเด็กเนี่ยเหนื่อยผมเคยได้รับเชิญให้ไปสอนให้ไปสาธิตไปอะไรที่โรงเรียนสาธิตจุฬาเหนื่อยจริงๆแต่ว่าสนุกครับแต่ว่าสนุกกับเหนื่อยบางทีมันก็ไม่ไปด้วยกันนะฮะ Okay, next I would like to show you this one. Okay, อันนี้ครับ Good morning, good morning, good morning. เวลา Good morning ปุ๊บตอนสอนนักเรียน
เราก็ต้องให้ผู้เรียนตอบกลับด้วยเนาะห้ามเฉยห้ามนิ่งอะไรไม่ได้เพราะฝรั่งเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยแปลว่าต้องมี response นะถือว่าเป็นมารยาทที่ดีแต่เผอิญเราไม่ได้อยู่ใน on-site training venue อันนี้เราเป็น on Zoom ก็อาจารย์ตีต่างไปแล้วกันผมก็ไม่ค่อยชอบนะสอนหนังสือออนไลน์เนี่ยชอบอย่างเดียวคือสะดวกไม่ต้องเดินทางไม่ต้องใช้เวลาเยอะแล้วก็นู่นนี่นั่นก็อยู่หน้าจอแต่ว่าโอ้นั่งทั้งวันนี้ก็ไม่ไหวเลยนะฮะโอเค so I will start by showing the picture and of course I know that most of you know who he is okay เราก็คาดหวังว่าเราโชว์ภาพดาราปัจจุบันอันนี้คนที่อยู่ในยุคผมนะหรือยุคอาจารย์บางท่านที่อาจจะอาวุโสหน่อยละก็จะรู้จักเนาะก็จะถามว่าdo you know him เด็กเขาก็จะตอบได้หมายความว่าถ้าอาจารย์เอารูปดาราเนาะเอารูปณเดชน์เอารูปยาย่ามาหรือเอารูปคุณหม่ำจกมกมาหรือใครก็ได้มาให้เป็น public figure your students know and then keep asking question เราก็จะได้กิจกรรมเรื่องของ listening นะครับโอเค do you know him what's his name เด็กเขาก็จะตอบDavid Beckham what is he พอถามว่า what is he บางคนก็อาจจะงงwhat work does he doก็ตอนนี้เขาก็ไม่ได้เป็นนักบอลแล้วใช่ไหมครับเด็กก็เราก็จะได้ introduce he is a football player หรือ he is a footballer เด็กก็จะได้2 คำ football player อันนั้นคือคุ้นๆ basketball player volleyball player badminton player คำที่เป็นผู้เล่นกีฬาเรามักจะใช้อะไรครับมีคำว่า player ซ้อนท้ายข้างหลังแต่ก็จะมีคำว่า footballer เติม er เข้าไปเห็นไหมครับเด็กเขาก็จะเกิด amazing กับอีกกีฬาประเภทหนึ่งที่ใส่ er ท้ายคำนั้นได้เลยคือTikTok อาจารย์ตอบได้ไหมครับไหนลองตอบมาซิใครที่รู้ตอบมาเลยเราสามารถใช้คำว่า football writer โอเค1 ตัวผมไม่ได้คิดคำนี้เลยอาจารย์เพราะว่าขอบคุณอาจารย์ซ็อกเกอร์สปอร์ตแมนมีคนตอบหลายคนแล้วประเภทของกีฬาแล้วเราเติมคำว่า er เข้าไป writer เนี่ย write ไม่ใช่กีฬาแต่ว่าโอเค apply คล้ายๆกันแต่นั้นมันเป็นกริยาเนาะ write ก็เติม r เข้าไปอะไรอีกครับ soccer มันเป็นคำของมันอยู่แล้วอะครับเราก็เป็น soccer player snooker เข้าท่าsnooker ไม่ได้คิดถึงคำนี้snooker play เป็นคำกริยา play เป็นคำกริยาแล้วเอาคำfootball player ก็เมื่อกี้เฉลยไปแล้วอะไรเอ่ยกีฬาที่ต้องเดินเยอะๆครับเดินเยอะๆและราคาแพงด้วยเวลาเล่นมีคนตอบมาเยอะแล้วเร็ว TikTok จะหมดเวลาแล้วกีฬาอันหยังมีคนตอบมาถูกแล้วอาจารย์บันดีตอบมา golfer ถูกต้องครับ golfer footballer golfer เติม er เข้าไปเพราะฉะนั้น2 ประเภทส่วน snooker มันมาจากคำว่าสนุกไหมเดี๋ยวต้องไปค้นหาแล้วเพราะว่าไม่ได้นึกถึงคำว่าสนุกขอบคุณนะฮะอาจารย์ก็ทำให้เรารู้มาเพิ่มอีก1 คำ so when I ask the students by using the picture เด็กเนี่ยเขาอยากจะดูครับ
เขาอยากดูอยากฟังและถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาจะจอยในการโต้ตอบในการใช้เสียงใช้คำพูดแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็อลาวอยู่แล้วเพราะสอนเด็กๆเนี่ยถ้าเงียบถ้าห้องไหนเงียบเหมือนกับครูไม่ได้สอนว่าไหมแต่พอสอนเสียงดังมากๆเดี๋ยวครูข้างห้องเขาจะมาเบาหน่อย อันนี้ก็ลำบากเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันเด็กเขาจะเงียบไม่ได้อ่ะเด็กเขาต้องมี activity ต้อง active วิ่งกันพล่านไปหมดแหละในกิจกรรมทั้งหลายแหล่คุณครูก็ต้องควบคุม classroom management จะต้องเห็นไหมครูประถมเนี่ยทำหลายเรื่องมากผมยังนึกภาพโอ้คุณครูตอนเราเรียนชั้นประถมนะคุณครูทำอะไรกับเราบ้างเนาะโอ้โหเยอะแยะมากเลยso his name is David Beckham he is a footballer สมมุติเขายังเป็นนักฟุตบอลอยู่นะแต่จริงๆเนี่ยไม่ได้เป็นแล้ว he's a footballer or a football player what's he doing เขากำลังทำอะไรครับเพราะฉะนั้นถ้าเด็กที่ยังไม่เข้าใจอาจารย์อย่างน้อย you can code switch from Thai into English or English into Thai it depends on the level of your students or the type of classroom บางโรงเรียนเป็น English classroom หรือบางโรงเรียนเป็น bilingual การจัดการเรียนการสอนแบบ2ภาษาอาจารย์ก็พูดภาษาสลับกันได้เลยครับOkay, his name is David Beckham. He is a footballer. อาจารย์โชว์คาร์ดก็ได้ครับ Sight and sound พอเด็กเขาเห็นปุ๊บเขาจะเชื่อมโยงเห็น sight กับ sound เหมือนตอนเด็กๆเราเขียนสูตรอะไรนะสูตรวิชาเลขาคณิตไว้บนกำแพงของห้องเรียนด้วยแล้วก็ที่บ้านเราก็เขียนใครมีโต๊ะเรียนใครมีหันหน้าเข้ากำแพงรถผมก็จะมีสูตรเต็มไปหมดแล้วครับตอนประถมมันก็จะเห็นทุกวันอาจารย์ the more you see the more frequently you see the formulas the more you will remember them ความถี่เราเห็นบ่อยโอเคwhat's he doing เขากำลังทำอะไรครับเดวิดเบ็คแฮมก็ยกมือแบบนี้ถ้าบอกว่ากำลังอะไรครับกำลังบายบายก็ไม่ใช่แล้วอันนี้คือเขากำลังยกมือไหว้ he is performing a ไหว้ he is greeting in Thai style ในรูปแบบของคนไทยเนาะก็คือการยกมือไหว้ is this a good way of ไหว้ is this a good way of ไหว้เป็นวิธีที่ดีไหมครับการไหว้แบบนี้บางคนก็บอกโอ้ไหว้ไม่สวยเลยต้องเอาทำไมครับต้องเอาพามมาวางไว้ตรงจมูกแหมนี่เขาเป็นชาวต่างชาตินะเขาเอามือเขามาวางไว้ตรงอก he puts his palm on his chest he bow a bit he has eye contact he keeps smiling this is a good gesture of Thai greeting already เพราะฉะนั้นแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วครับไหว้ได้แบบนี้เนี่ยก็ดู polite humble อ่อนน้อมสุภาพนะครับแค่นี้โอเค I will move to next slide now do you know she เอาน้องฟ้ามาเอานาตาลีมาให้ดูเพราะว่าเธอรักเมืองไทยมากเธอชอบคนไทยแล้วก็เคยมีคู่รักเป็นคนไทยเนาะเป็นสามีก็ไม่เป็นไรนั่นเรื่องอดีตเธอก็เห็นไหมไหว้น้องฟ้าก็ไหว้สวยนะแล้วก็ she was crowned Miss Universe in Thailand many years ago and of course here is our Thai woman Pantipna Kiranganok. She could not speak Thai fluently because she was raised up in the state and then probably English is her mother tongue or she can be bilingual. I don't know. ผมก็จะโชว์ตรงนี้แล้วก็บอกว่าไหนลองออกเสียงพร้อมกันนี่ในกรณีที่เด็กอ่านได้เรายังไม่เน้นเรื่องของอ่านอันนี้คือกิจกรรมที่ตัว
ตัวอาจารย์เป็น adult learners นะ so I treat you as adult learner now but you can apply these activities to your young learners back into your classroom so okay now can you read all of this corollary I start from the first line 1 2 3 How are you everything all right like to hear from you love to see you soon obviously I miss you แล้วก็ให้เพิ่ม accent pronunciation ให้มันถูกต้อง How are you จะไม่เป็น How are you จะไม่เสียงสูงeverything all right ทุกสิ่งทุกอย่างโอเคไหมอันนี้ก็ all right เสียงสูงได้เพราะจะต้องตอบไป yes หรือ no แล้วก็อันนี้ก็เป็นบอกเล่าธรรมดาเนาะ like to hear from you love to see you soon obviously I miss you เราก็จะต้องมีเสียงเน้นในประโยคในข้อความและเสร็จปุ๊บหลังจากที่ผู้เรียนออกเสียงเรียบร้อยแล้ว I will swap the slide and then okay can you repeat the first line ท่านจำได้ไหมบรรทัดแรก the second line บรรทัดแรกยังมีเสียงบรรทัดที่สองเสียงหายบรรทัดที่สามเงียบสนิทเลย okay I give you one more time let's try one more time okay how are you everything all right like to hear from you love to see you soon obviously I missed you so do you think that this is my question do you think that memorization plays an important role in language learning คำถามครับอาจารย์ช่วยตอบในแชทด้วยนะครับความจำมีบทบาทสำคัญในการเรียนรู้ภาษาไหมครับถ้าให้1 ถึง 10อาจารย์ให้เลขอะไรครับอาจารย์ให้เลขอะไรตอบมาหน่อยเลข8ความจำมีบทบาทมาก8 9บอกว่าบางคนให้10เลยบางคนให้10บางคนให้7ให้10อันนี้ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่เพราะฉะนั้นก็เราก็จะมีความคิดส่วนใหญ่ก็เกิน5ฮะคือถ้าสำหรับเด็กๆเนี่ยในการที่เขาจำได้เนี่ยก็จะน่าจะบ่งบอกถึงความอะไรดีครับความฉลาดไหมอาจารย์ผมเนี่ยจำเก่งตอนเด็กๆเรียนหนังสือเนี่ยผมจำเก่งมากวิชาไหนที่เป็นการท่องๆล่ะจะได้คะแนนดีอะไรที่ท่องเนี่ยจะได้คะแนนดีแล้วมันก็จะโชว์ถึงมีท่านอาจารย์สุพิชชาเขียนว่ามันก็โชว์ IQ ด้วยบางทีจำแบบนกแก้วนกขุนทองมันก็ไม่ค่อย IQ เนาะแต่อย่างน้อยไอ้การจำเนี่ยมันเป็นพื้นฐานล่ะเพราะว่าการเรียนรู้ขั้นแรกของ Bloom's taxonomy โอเค what does it say in Bloom's taxonomy the first one การเรียนรู้เบื้องแรกเนี่ยเป็นการจดจำข้อมูลข่าวสารหรือสิ่งต่างๆที่เราเรียนรู้ก็คืออะไรครับ remembering ถ้าเราจำได้เยอะก็แปลว่าเดี๋ยวขั้นต่อไปขั้นที่2คืออะไรครับ comprehension or understanding your students will learn more เห็นไหมครับเราค่อยๆไต่ขึ้นไปอันแรกจำได้ก่อนremembering things okay particularly for young learners they need to know words จะรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษรู้ว่าที่บ้านรอบๆตัวหรือ body parts can your students name their body parts all of them สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวthings
things around them can they name those stuff เพราะฉะนั้นความจำมันก็จะเป็นขั้นแรกเนาะโอเคก็มีความสำคัญนะครับมีความสำคัญถ้าเราจำได้ก็แปลว่าเดี๋ยวมันก็จะต้องมีการเรียนรู้Lucilla also mentioned about the song อันนี้ก็เป็นเพลงที่ผมแปลมาจากการฝึกอบรมที่เป็นภาษาไทยเวลาตัวอาจารย์ร้องกันเนาะสวัสดีวันนี้มาพบเจอได้พบเธอสวัสดีวันนี้มาพบเธอได้มาเจอพบเธอแล้วชื่นใจรวมสุขสันต์สัมพันธ์ในดวงใจสุขหรือไทยพวกเราครูอังกฤษอะไรทำนองนั้นอันนี้ก็จะแปลงเนื้อภาษาไทยและทำนองมาเป็นภาษาอังกฤษอาจารย์ร้องเป็นไหมครับ Are you musical เวลามีคนถามว่า Are you musical อาจารย์ร้องนำทำเพลงเป็นไหมเป็นครูภาษาอังกฤษเนี่ยต้อง musical นะมันถึงจะสนุกด้วยเพราะการร้องเพลงก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งและทำให้เกิดอะไรครับการเรียนรู้ English through songs or English from song whatsoever ร้องเป็นไหมครับตกลงร้องเพลงนี้เป็นไหมครับแม้อยากให้อาจารย์เปิดไมค์แล้วร้องให้ฟังหน่อยเมื่อกี้ให้ทำนองไปแล้วต่อไปเป็นภาษาอังกฤษแล้วตรงสุดท้ายตรงนี้เป็นลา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 เป็นครูเนี่ยในชีวิตเคยแต่งเพลงอะไรเป็นของตัวเองบ้างไหมสั้นๆไม่ต้องยาวไม่ต้องไปแข่งกับบริษัทใหญ่โตเขาอันนี้เรามาใช้เพื่อการเรียนการสอนไปยืมทำนองเข้ามาสักนิดหน่อยก็ได้ครับแล้วก็แต่งเพลงเด็กก็จะได้มีการทักทายแล้วการจำเนื้อร้องได้เนี่ยมันทำไมด้วยครับมันก็จะจำรูปประโยคได้ Good morning I'm glad to meet you so happy to see you today I hope that we can be good friends you and I happy to be friends la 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 laไม่ใช่ร้องได้แต่ลาอย่างเดียวนะอย่างอื่นไม่ได้และเนี่ยพอร้องทุกวันทำท่า Good morning I'm glad to meet you เวลาฝรั่งเขาเจอกันหรือคนต่างชาติมาเจอกันก็ต้องมีการอะไรครับ handshaking เราก็สอนวิธีการจับมือได้จับเพลงใส่ activity เข้าไปแล้วยังไงอีกเนี่ยข้อความแม้ดีใจจังเลยที่ได้มาเจอคุณในวันนี้หวังว่าเราคงจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วก็ดีใจจังเลยทั้งคุณและฉันก็มีความสุขที่ได้เป็นเพื่อนกันจบแต่ก่อนที่จะเข้าเพลงเนี่ยผมก็จะถามว่าโอเค what can you see in this picture เป็นการท้าทายเด็กเล็กๆจะตอบว่าit's a monkey it's a monkey แต่ถ้าอาจารย์เป็น adult learners you are adult learners already so if your answer is monkey you will get 3 out of 10ถ้าอาจารย์ตอบว่ามันคือลิงครับมันเป็นผู้ใหญ่ตอบเนี่ยเต็มให้3คะแนนจาก10คะแนนเราก็ต้องตอบไปเลยว่ามันเป็นลิงประเภทไหนครับลิงประเภทไหนครับ What species of monkey is this เด็กเขาก็จะได้เด็กบางคนเขารู้เนี่ยว่าลิงประเภทนี้คือลิงอะไรครับลิงซิมแปนซีถูกต้องครับอาจารย์ซิมแปนซีบางคนก็เขียนภาษาไทยมาบางคนเขียนภาษาอังกฤษอันนี้แล้วแต่เพื่อความสะดวกif possible you know I also would like I encourage you to write to do anything in English ก็แล้วแต่เราอันนี้ก็ให้ตัวท่านอาจารย์เกิดความสบายใจและคุ้นเคยก่อนนะครับแต่นี้ถ้าเป็นลูกศิษย์ที่ครุศาสตร์จุฬาสมัยที่ผมสอนหนังสืออยู่เนี่ยนะI taught only English major so the whole class is conducted in English except for some difficult concepts it needs to be explained in Thai
เพราะฉะนั้นบางคอนเซ็ปต์ที่มันยากเราก็จะอธิบายเป็นภาษาไทยแต่ทั้งหมดทั้งปวงก็เหมือนเรียนหลักสูตรนานาชาตินะครับวิชาภาษาอังกฤษทุกวิชาเลยนะครับอาจารย์ส่วนใหญ่ก็จะสอนเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วเพราะเราก็จบเมืองนอกเมืองนามาคุกคีกับภาษาเป็นเวลาหลายปีมีประสบการณ์เยอะนี่เราก็จะบอกเขานะครับว่าเป็นลิงประเภทไหนลิงแล้วรู้จักลิงอะไรบ้างแล้วไหนลองตอบสิจริงๆแล้วลิงยิ้มได้ไหมอันนี้คำถามนอกเรื่องไม่ได้เกี่ยวกับภาษาแต่เป็นความรู้ไงความรู้ไม่ใช่สอนภาษาอังกฤษก็คุยแต่เรื่องภาษาศัพท์เสียงโครงสร้างอันนี้เป็นการบูรณาการนะเอาความรู้ทางด้าน zoology Can you tell me if any animals or monkeys can smile ต้องเดาแล้วครับชีวิตนี้I don't think the monkey can smile. Okay. Why? But here, it keeps smiling, right? Its mouth opens wide, and it seems like it's smiling.จริงๆแล้วสัตว์ทุกชนิดยิ้มไม่เป็นครับ แต่คนก็ไปทำไมครับไปแอดซูมว่ามันยิ้มอยู่นี่ไงเห็นไหมไอหมาที่เราเลี้ยงอยู่ที่บ้านตอนเรากลับมาจากทำงานเนี่ยมันวิ่งเข้ามาwagging its tail and then you know when we look at them in the eyes they keep smiling they show smiling facesสัตว์พวกนั้นก็โชว์ใบหน้าที่เหมือนเป็นรอยยิ้มอันนั้นเราก็แอดซูมไปเองจริงๆทั้งหลายแหล่สัตว์เนี่ยจะยิ้มไม่ได้แต่มันมีอากัปกิริยาที่ทำให้เราเข้าใจว่ามันยิ้มได้โอเค next I would like to ผมก็จะมีภาพที่มา challenging okay what can you see in this picture how many persons can you see in this pictureอาจารย์ก็มีภาพพวกนี้มาเพื่อที่จะ challenging so that your student can notice can see the different can spot you know how many persons in this picture of course the old man here and the old woman เราก็จะมีคนแก่ผู้หญิงแก่โอเค another woman with a jar on her head ก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็มีเหยือกอยู่บนศีรษะโอเค a guitar man เป็นนักกีตาร์ใส่หมวกประเภทแบบนี้ก็น่าจะบอกชาติได้ด้วยเนาะเป็นเม็กซิกันอะไรทำนองนั้นแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งอยู่ตรงหูของผู้ชาย so how many persons can you see in this picture เด็กเขาก็จะmake observation เนี่ยเราใช้ principles ของ teaching young learner ทั้งนั้นเลยแล้วพอเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บอาจารย์ก็ใช้ medium of instruction in English you can ask them some simple questions how many persons in this picture อาจารย์ไม่ต้องพูดเป็นประโยคก็ได้how many persons in this picture นี่ก็เป็นวลีครับCan you see how many persons in this picture อันนี้เป็นประโยคละขึ้นอยู่กับ levels of your student you can use phrase simple language or you can use a complete sentence it's up to the levels of your student and also your English proficiency บางคนว่าI can see 6 because you can see here in her crystal earring there is one person here I can see here เพื่อนก็บอกว่าwhat no just 5 person but I say 6 5 or 6 doesn't matter this picture will teach you we can perceive the same things differently จะ5หรือ6ไม่สำคัญครับภาพนี้เนี่ยภาพนี้เนี่ย หัวใส่ฟักนั่น
ฮัลโหลครับปิดไมโครโฟนด้วยนะครับภาพนี้จะสอนว่าเราสามารถมองเห็นสิ่งเดียวกันได้แตกต่างกันก็เป็นการทำไมครับ learn to accept each other's differences เป็นการยอมรับความแตกต่างของแต่ละคนอยู่จะเห็นว่าเป็น5หรือเป็น6ก็ไม่เห็นเป็นไรมันไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องตายนะครับไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องตายเรามีภาพพวกเนี้ยมา challenging หรือภาพให้ลูกศิษย์ของเรา make observation can you spot the difference มีภาพ2ภาพที่เหมือนกันแล้วให้ดูซิความแตกต่างคืออะไรภาพเนี่ยจะเป็นตัวที่ดึงดูดและยิ่งปัจจุบันเนาะห้องเรียนถ้าท่านอาจารย์มีคอมพิวเตอร์มีหน้าจอมีอะไรอยู่มีอินเทอร์เน็ตเข้าถึงหรือจะไม่มีก็ได้แต่อาจารย์ต้องเตรียมกิจกรรมอย่างที่ทำมาเนี่ยนะครับโอเค and then เราก็จะมีคำที่มันเป็น motto คำที่เป็น proverbs คำที่เป็น wise sayingสิ่งพวกนี้ครับมันเป็น input หรือตรงบอร์ดหน้าห้องเรียนหรือท้ายห้องเรียนเป็นมุมของภาษาอังกฤษโดยเฉพาะเลย you can do that and this is like to know others is wisdom to know oneself is enlightenment อันนี้สำหรับอาจารย์เนาะพระศัพท์ก็อาจจะยากหน่อยว่า enlightenment คือการรู้แจ้งเห็นจริงการรู้จักผู้อื่นนั้นคือ wisdom แปลว่าความเฉลียวฉลาดเป็นปัญญาครับเรารู้จักคนอื่นเนี่ยมันเป็นปัญญาแต่รู้จักตัวเองเนี่ยเป็นอะไรครับโอ้โหรู้แจ้งเห็นจริงเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราเก่งอะไรไม่เก่งอะไรเรารู้ตัวเราเองแล้วเราก็พัฒนานะครับนี่ก็จะเป็นคำพูดที่มาช่วยสอนใจเขาผมเรียนรู้คำศัพท์ภาษาไม่ใช่คำศัพท์เรียนรู้เกี่ยวกับ proverb หรือ motto หรือ wise saying ในภาษาอังกฤษตั้งแต่ชั้นประถมยังไม่มีสอนเนาะชั้นมัธยม1ครับชั้นมัธยม1ตอนมาเรียนที่กรุงเทพเรียนที่โรงเรียนเซนต์จอห์นตอนนี้โรงเรียนเซนต์จอห์นเขาปิดกิจการไปนานแล้วก็เนี่ยมิสเนี่ยเขียนบนกระดานเป็นมุมหนึ่งเลยครับ motto หรือ proverb แล้วก็เขียนอย่างเช่น well begun is half done well begun is half doneอะไรที่ทำเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งเนี่ยมันเท่ากับทำเสร็จการเริ่มต้นที่ดีเท่ากับเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนี่คือภาษาไทยที่มิสอาจารย์ท่านแปลมาจากภาษาอังกฤษด้วยเห็นไหมครับเราก็จะจำได้there's a way there's a will there's a way ที่ไหนมีความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็จะอยู่ที่นั่นเห็นไหมครับเราก็จะได้เรียนรู้ว่าอุ๊ยวิวนี่มันไม่ใช่แปลว่าจะอย่างเดียวเนาะมันแปลว่าอะไรครับความพยายามความตั้งใจ there is a will there is a way way ก็แปลว่าหนทางดังนั้นพวกนี้ถ้าเราใส่ไปมีท่านอาจารย์ถามมาว่าเอกสารอาจารย์น่าสนใจขอเอกสารด้วยนะคะได้ครับแต่ว่าอันนี้ที่ไม่ให้ก่อนนี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันเป็นของสดๆไม่อยากให้อาจารย์ไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวอาจารย์ไม่ follow อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวอาจารย์สนใจรูปภาพต้องค้นหาทางช่องทางไหนคะเดี๋ยวให้ไปเดี๋ยวจะบอกแหล่งทั้งหมดเลยอาจารย์ไม่หวงหรอกเพราะอาจารย์ละเชนไม่ได้มาทำโรงเรียนทั้งหลายแหล่ไม่มีกิจการอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนอกจากบรรยายเฉยๆแล้วก็มีจัดรายการวิทยุซึ่งเป็นบริการสังคมบริการวิชาการอาจารย์ส่งรูปหัวใจมาด้วยแหมเราต้องทำเป็นเหมือน TikTok นะแต่ TikTok ก็ไม่ค่อยชอบออกสื่อแบบนั้นนะครับมีบางคนว่าเฮ้ยน่าจะไปทำนะอยู่ตลกอยู่พูดอะไรมันเยอะเลยบอกไม่เอาเดี๋ยวคนเขาจะมองภาพเราตลกโปกฮาไปnext here is another challenging for you as English teacher ผมก็จะให้คำมา4 บรรทัดแล้วให้อาจารย์แต่งทำนองเข้าไปเองใส่ทำนองนี่เอาเนื้อร้องมาให้แล้วนะเนื้อร้องมาให้
แล้วก็มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษด้วยอันนี้ภาพนี้เป็นภาพการบินไทยเผอิญที่จริงไปอบรมบรรยายให้กับคุณครูที่เป็น instructors ของการบินไทย2-3 ครั้งด้วยกันก็เลยติดมาอันนี้ก็เราเปลี่ยนได้นะเราเปลี่ยนได้เป็นwe all can make a better world go hand in hand for Thai students เราสามารถทำให้เกิดเป็นโลกที่ดีขึ้นได้ด้วยการอะไรครับร่วมมือ go hand in hand เพื่อใครเพื่อนักเรียนไทยก็ใส่ไปเถอะทำนองให้มันฟังดูแล้วเข้าท่าแล้วกันของผมก็จะเป็นทำนองแบบนี่ไงถึงได้ถามว่า are you musical แล้ว musical เนี่ยถ้าสอนเด็กที่โตขึ้นหน่อยนึงเราก็จะรู้ผมก็ไม่รู้นะผมรู้ว่าเป็นละครเพลงที่จริงเนี่ยชอบดูหนังอินเดียมากหนังอินเดียก็มีเพลงเยอะแยะไปหมดเลยแต่อันนั้นเขาเป็นภาพยนตร์ที่มันมีบทอื่นๆด้วยคือถ้าเป็นหนังแล้วก็เป็นแต่ร้องอย่างเดียวดำเนินเรื่องโดยเพลงทั้งหมดเขาก็จะเรียกว่า the musicals มีบทพูดบ้างแต่น้อยแต่จะดำเนินเรื่องโดยใช้เพลงเห็นไหมครับ the musical จะเติม s ก็เป็นพหูพจน์แปลว่าละครเพลงแต่ถ้าพอถามว่า are you musical เนี่ยร้องรำทำเพลงเป็นไหมไม่เป็นก็ไปฝึกนะครับคุณครูประถมเนี่ยต้องร้องรำทำเพลงเป็นครับโอเค so this is my tune อันนี้ทำนองของผม we all can make a better world go hand in hand for Thai students โลกเราจะสวยหากเรามาช่วยกันร่วมมือสร้างสรรค์เพื่อนักเรียนไทยหรือพัฒนาเด็กไทยก็ได้ครับแล้วแต่นะครับและเราสามารถทำให้เด็กเล็กๆเนี่ยเขาต้องมีการเคลื่อนไหวปรบมือเราก็บอกโอเค clap your hands together we all can make a better world go hand in hand for Thai students we all can make เนี่ยแล้วเราก็เปลี่ยนจังหวะก็ได้ we all can make a better world go hand in hand for Thai students เห็นไหมครับแล้วเราก็จะทำให้มันเปลี่ยนเป็นจังหวะให้มันเร็วกว่านี้ก็ได้ถ้าเด็กเขาคล่องแล้วไหนใครลองจะมีทำนองอื่นไหมมีจังหวะที่มันตื่นเต้นกว่านี้ไหมลองนำเสนอมานี่ไงครับเราก็จะได้อันนี้ก็เป็นเหมือนนวัตกรรมเนาะเป็นเพลงให้กำลังใจนู่นนี่นั่นก็ว่าไปโอเค next I would like to อาจารย์รู้ใช่ไหมว่าไอคอนนี้เราเรียกว่า smiley เรียกว่า smiley oh thank you nice song it will be nicer if you can sing for me in the afternoon okay okay this is smiley คนที่ออกแบบเป็นหนุ่มเยอรมันครับตอนนี้คงแก่แล้วครับเพราะหลายปีแล้วมันก็ง่ายๆเนาะอาจารย์มันเป็นแค่แบบอะไรล่ะกลมๆแล้วมาวาดปากแล้วก็มีคิ้ว2 อันแล้วก็มีมือไปเสริมที่จริงไอ้มือนี่ก็คงมาทีหลังมั้งก็เป็นกลมๆแล้วก็เป็นคนรอยยิ้มเป็นไอคอนที่เรียกว่า smiley ใครๆก็รู้จักทั่วโลกเลยนะที่จริงมันเป็นลิขสิทธิ์ด้วยนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนสร้างขึ้นมาแต่เอาเถอะคงไม่มีใครมาฟ้องหรอกกับไอ้ภาพ smiley ซึ่งแบบI am glad that you can laugh you can smile นี่ถ้าอยู่ในห้องที่อบรมจริงๆเนาะมีการปะหน้ากันเนาะอาจารย์เนาะเห็นกันออนไซต์เนี่ยผมก็จะถามว่าแหมดีใจเนาะผมก็จะพูดว่า I'm glad you can smile you can laugh but we have one basic rule you should not smile alone โอเค เพราะฉะนั้นการยิ้มการหัวเราะเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่ามีกฎข้อหนึ่งนะอาจารย์ต้องไม่ยิ้มคนเดียว
you need to share your smile with others ก็ถ้าจะยิ้มคนเดียวก็อย่าให้ใครเห็นก็อย่าให้ใครเห็นยิ้มได้ยิ้มคนเดียวก็ได้แต่อย่าให้ใครเห็น โอเค next เด็กๆจะรักสัตว์ชอบสัตว์ Oh what can you see in this picture อาจารย์ตอบอาจารย์ตอบอาจารย์ราเชนแบบผู้ใหญ่นะห้ามบอกว่า it's a dog it's a cat อย่างนั้นถ้าเด็กประถมก็ให้คะแนนเต็มไปเลยครับแต่ถ้าเด็กป.6 หน่อยป.5 ป.6 เขาน่าจะรู้คำศัพท์ตัวอื่นแล้วหมายถึงทั้งสองนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับ it's a puppy and มีเด็กบางคนก็จะไปอิงกับการ์ตูนเยอะก็ตอบว่า kitty แบบว่า oh no not kitty is a Japanese cartoon character but this one is not a kitty yes it's a cat but what word can we use with small or a baby cat นะเราเด็กก็จะบอกว่า oh baby cat แมวตัวเล็กๆkittens มีอาจารย์ตอบมาในแชทด้วยแหมดีมากเลยนะอาจารย์ละเจนจะไม่เหงานะครับโอเค what can you see in this picture เด็กก็จะตอบว่า one puppy and 2 kittens very good if I ask you which animal do you want to be ถ้าอาจารย์ละเชนถามว่าอยากเป็นสัตว์ประเภทไหนระหว่าง puppy and a kitten เด็กก็จะเริ่มบางคนนะอยู่ดีๆเป็นมนุษย์ก็ดีแล้วทำไมอาจารย์อยากจะมาเป็นหมาหรือแมว เด็กบางคนอาจจะคิดเยอะคิดมากคิดลึกแต่บางคนก็ถ้าอยากเป็น2ตัวนี้อยากเป็นอะไรล่ะมันน่ารักทั้งคู่ว่าไหมI'm not a cat person so I prefer dog I don't know what about you ก็ไม่รู้ okay I want to be a puppy why don't forget that when you ask any question if your students quite there are cream student นักเรียนหัวกะทินะครับ cream students อาจารย์ก็อาจจะใส่คำถามคำว่า why เข้าไปเพราะว่าฝรั่งเนี่ยเวลาเขาพูดเนี่ยแม้ว่ายูจะตอบว่า yes หรือ no ยูก็ต้องให้เหตุผลอย่างถามว่า do you like dog yes and why ทำไมเหรอเราก็ตอบได้ว่า it's lovely แต่ lovely แมวมันก็ lovely เห็นไหมคำตอบ lovely เหมือนกันปุ๊บมันก็ไม่เห็นความแตกต่างถ้าตอบให้เห็นความแตกต่างเราก็ใส่ specific can you be specificโอเคเพราะฉะนั้น it doesn't matter which animal you want to be you can be a puppy you can be a kitten if you want to be anything be the best ประเด็นอยู่ตรงนี้เองครับอยากเป็นอะไรเหรอไม่ผิดเป็นหมาก็ได้เป็นแมวก็ได้แต่จะเป็นอะไรแล้วก็ต้องทำไมครับ be the best จงเป็นให้ดีที่สุด okay so I think that it's time because it's like 12 plus 1 minute I think that some of you may be starving I myself very starving because I have another conference in Hiroshima but I finished my session already I will take a break and then stop from now on and then we will come back and learn more and cover about the contents left do you have any questions before you are dismissed อาจารย์ใช้คำว่า dismissed บ้างไหมครับ class dismissed แปลว่าเลิกเรียนเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องEnglish classroom ด้วย English classroom ก็คือ classroom expressions หรือ
classroom English แล้วแต่ชื่อที่เราจะเรียกนะครับมันก็คือสิ่งเดียวกัน If you don't have any question I would like to take a break and then enjoy your lunch. Bon appetit. Bon appetit. We come back and see you in the afternoon around 1 sharp. นะครับ Thank you for your attention. กตัญญูขออาสาเชิญชวนพี่น้องคนไทยทุกคนมาร่วมใจกันพัฒนาการศึกษาไทยกำไรสุทธิทุกบาทจะมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับคุณครูนักเรียนให้กับโรงเรียนของรัฐทุกตำบลกตัญญูขออาสาเชิญชวนพี่น้องคนไทยทุกคนมาร่วมใจกันพัฒนาการศึกษาไทยกำไรสุทธิทุกบาทจะมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับคุณครูนักเรียนให้กับโรงเรียนของรัฐทุกตำบล